Maleifuaga lelei Samoa, maleifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, susu i susuga i tausi susuga i faafeagaiga, auauna totofi a le Atua, so o se fata tapuai, lenei taeao matagofie i le taeao o le aso Lulu 2 o Fepuari 2022. Malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima, malo foi le onosai i tiga ma faigata, aemaise foi i latou o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Malo lava le onosai, malo foi le soifua maua. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, le paia o Aiga ma latou Tama, aemaise foi o Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le polokalame masani le maleifua mai Samoa, maleifua mai Ausetalia, tuusao atu i Piduia o Lisini, Ausetalia, vaalua ma le Kofamo 88.0, 94.3. Le auaunaga o lo o tautuaina si o tatou tofi Samoa, 24 itula 7 aso o le vaiaso, te faafofoga ai i tala i mea o tupu, o le a tupu, tau tupu mai Samoa, aemaise foi o aufaipese eseese o viiga o le Atua mai i Niu Sila, Ausetalia aemaise o Samoa. E faatalofa atu ai i le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou i nai tama ma tina matutua. Tapuaiga a le usoalii i lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo lava le onosai, malo le soifua maua. Le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, tama matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresitene Miti Edwards, Therese Lemusu Esera ma le aiga alii, Farani Swan ma le faletua ia Feao Titus Swan, Asuelu faapea foi Mati Malagaoma. Ia manuia foi galuega i lenei taeao Mati. Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii, le afioga foi ia Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale. Ia malo lava le onosai Faalavaau Taumaia, faapea foi Maria Akiau, le afioga ia Amituanai Semati ma le faletua ia Akenese Toomata, Vaitovi Filemoni, ia manuia galuega o lenei taeao. Asomua Pesamino Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haitang Motu Elia, Fatialofa Povi Poloma Branch, Asolupe Pesamino faapea foi tama matua ia Saipele Kome ma le faletua, Pouono Tala, Ulalia Niupulusu Leos, faapea foi Sala Pesamino, Vuini Kolauofo ma le aiga, Fafagu Lealamisa, Mauala Upulasi Mauala, Paula Banks, Solomona Solomona, aemaise foi Faiupu Tuilaepa, Lupe Lealofi. Faatalofa i le agaga faaaloalo i lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le aiga alii, lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le aiga alii. Ia manuia galuega o lenei taeao. Tina Taiana Eseta Afamasaga, faapea foi Olomanu ma le aiga alii. Sailivao ma le faletua ia Matauaina, ia faapea foi le uso ia Malama Comments, Malo, malo lagi a Ieng Loau, ia malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Talofa foi i le agaga faaaloalo i tama matua mafuta mai Samoa i Manono ia Futi Ioane Mikaele, ia malo le soifua manuia i lenei taeao Futi. Faapea foi tina ia Palepa Mulipola, le afioga foi ia Lefauaitu Misa Nanai Mafoe, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia o matou i nei Sini o lo o timu. Ia ua manaia foi le timu e faamama ai foi le ea ma totogo lelei ai foi nai laau ma nai laau toto i lenei taeao. Ia, ae malo lava le alafai mai i faguga lelei i lenei taeao mo outou uma, aemaise foi i latou o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi, fea lava o e mafuta mai ai. Ia, i le agaga faaaloalo, lenei polokalame matou te faatalofa atu ai mo outou uma, luga o api o foliga, ia faapea foi le tatou YouTube. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, o le pese lea matou te faatalofa aloaia atu ai, faaaloalo atu ai foi mo outou uma, ia, aemaise foi le tatou faalogologo foi i viiga o le Atua soifua, e taitaiina ai foi le tatou taeao ma le tatou aso, ia manuia mea uma i le agalelei mai o le Atua soifua. Pese lea mo outou. Ua soona olioli nei lou loto ia Iesu, Ua ia faaola ia te au, Ona he pese fou. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. O le tautotogo ae laau lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au, ua mua mea lelei. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Iesu lava le pogai, o lau amio fou. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. O angeli la leo laga nei atoa le atali. O lou le tofi e lelei, o lou mausali. Pese, pese, Aleluia, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Iesu e, faaola mai ua ou olioli ai. 13 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua soifua e faanofo filemu ai foi le tatou taeao fou, ia aemaise foi o le mafaufau atili foi i le alofa o le Atua, Lana tausiga ma Lana leoleoga mo tatou i le aso uma, aemaise foi i lenei taeao matagofie. Ia e faatalofa atu foi i le matou vaega i luga o api o foliga ia Sieni Seloti Ese o mafuta mai, aemaise foi Moana Nuu, ia malo lava le faamaopoopo, ia aemaise foi le faataape o le filemu faamaopoopo o mafuta mai foi Timu Auvaa Tito, ia malo lava le soifua manuia. Siufalala Sagapolutele, ia malo le tusitusi mai. Le Fauaitu Misa Nanaimafoe, ia faafetai lava le mafuta mamao mai i lau Afioga, ia malo foi le soifua maua ma lagi mama i tatou atunuu faapelepeleina o Samoa, aemaise foi Veta Arona o lo o mafuta mai, ia faafetai tele lava le mafuta mai foi i le mamalu o le atunuu. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lenei itula o le taeao i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, Lau Afioga o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, lau fetalaiga Tupailoa, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill i Sini, Ausetalia. Malo soifua maua i lenei taeao fou, malo le usu Toleafoa. Ia, faatalofa atu foi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lau Afioga i le Tausala, lau Susuga Ainuu, e le manatu maualuga, ia lea ua e faatalofa foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu, ia lea foi ua e pai i le tou vasega foi ia, o lea te vaai atu i suafa o le tou vasega o le faataape o le filemu. Lona uiga e ese le manaia o ia suafa, a pei lava o le pese lea faatoa uma atu a ua soona olioli nei lou loto ia Iesu. Ia faataape atu loa ma le filemu. Lona uiga o le manaia ia o suafa o le tou vasega, a o le matou vasega, ia faatalofa atu foi i le augafaapae ia Paula Banks, ia good morning le maleifua mai Samoa, soifua manuia i tou afioga, le afioga Taupaufasina Toleafoa Ainuu Mike, faapea foi ia Atatanoa Tesa, ia si tagata Ellen Barnes, o le matou vasega lena lea ua i nei, ia faatasi mai foi ma le afioga ia Eseta Afamasaga, ia soifua manuia, taeao fou i lua afioga faapea foi le tatou polokalame ua oso aemaise ia uo ma paaga, ia lea foi e susu mai foi le susuga ia Laka Arona i le matou vasega, ia o le matou vasega lena ua toe iloa vaivai le matou vaega i le fonotaga i le aso ananafi. Ia malo le soifua ma lagi e manuia Ainuu. Ia, tau fai faamalo i le agalelei o le Atua i lenei taeao fou i le tatou toe alafai mai foi, toe amata foi galuega o lenei taeao. Ua lelei. Ia ma lenei foi aso. Ia o le aso lava ma le sao ai ia le upu foi lele a le isi toeaina, o le aso lava ma le ma le ma le filiga, ia o le aso foi ma le mataigatia. Sau le aso ma ona faamanuiaga. Ioe. Foi tatou i ai i lenei aso, ia po o a foi ni mea o le a maua i lenei aso, ia pau le tatalo, leoleoa ia maua se aso filemu, Ioe. Maua foi se aso fiafia, ia e ui foi nai isi foi aiga mo alafai mai i le i foi alafai mai foi ona o faanoanoaga, le malaga a le maliu ma le oti. Moe. Muia lava e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. Moe. Ia, o le pule foi a le Atua, o le pule faitoatasi, e leai se isi na te seua. Moe lelei. Fa'i le matua, e fa'i foi le moto, a ia maua pea e outou nai aiga le loto mafanafana, ia e faatasi foi le Atua ma faamoemoega e pei ona i ai ia toe aso o nai matua, ia aemaise foi o nai uso, o nai tuagane, aemaise o nai fanau peleina. Ia, o le pese lea e momoli atu ai le alofaaga o le polokalame nei mo matua uma lava, tama ma tina matutua le aosinasina o si o tatou atunuu, ia aemaise i latou o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. O le pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma, ia maua pea le filemu o le Atua ia te outou matua matutua, aemaise i latou o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, ia aemaise lava le gasegase lea o le loto bad fai mai ai faafafine. O le gasegase la lea, e uma ia Clorox. E le mafai ona manuia, e le mafai ona manuia mo le ita, ita fua i le isi uso a tagata. Ae te tago lava oe ia aveese oe. O le gasegase foi lea, tele lava tagata foi ia malolosi e ono faafuasei ai lava ona ave i le gasegase lea. Aua foi, se ua iloa foi si kama foi lele, se kama malosi foi lele, e ua maliu, te i lava ua maliu, e la e le iloa sona gasegase, o la e iloa lona malosi ma tulaga. Aisea? Ua leva ona amo le sakaula o le ita, ita fua i le isi uso a tagata. O le gasegase la lena, na o le Atua lava na te mafaia ona ia faamaloloina le gasegase lena. I lou lava ia loto malie e aveese lena mea o le ita fua i le isi uso a tagata. O le pese la lea mo outou uma lava o e o lo o gasegase i le tino, faapea foi ma gasegase o le loto, ma nai tama ma tina matutua o lo o maua i le gasegase o le soifua matua, tiga le tino, tiga itutino uma. Ia o le pese lea mo outou uma. Ae le sau le tatou pese lea, lea e te taua le gasegase lea o le ita. Au la e finale e lua vaega o le ita. E i ai le ita finale lelei, ita lelei, ia e i ai le ita leaga. Ia o le ita lelei o lou faagaulimalie finale lou ita se tagata finale e fiu le mea e taumafai atu. Ia ae le e le malamalama finale pe le o i ai lona mafaufau i le mea lea e te taumafai atu i ai. O le mea lena ta le le ala e te ita i luga i le ita lelei. A o le ita leaga, le ita foi lena le e leai lava se mea e ona finale o Ono ita ai fua. E leai se mea finale tusa o lo aia i se isi mea, a e le se mea e finale e te aia ai ai. Ia aua e ita foi i ai, a pe o se mea foi lena ua fai e se isi e lelei, ua e ita foi i ai. O le mea la lena tau o le ita leaga. A o le ita lelei, a. Mea la nga o le loto bad, fai mai ai le faafafine. Ia, ia, po o le loto, loto, loto leaga, leaga lea ta talanoa i le ita. A, ia, o le, o le, o le ita la lena, o le ita la lena e pei lava lena mo fautuaga. E aoga mo fautuaga aua e, o le ita i le tama foi lena i le tina, ia le ita foi lena ua alu le tina e faamaumau seleni i mea e le tatau ona fai, ona ita la ia lea, a, e le se ita bad la le mea lena, a, ia po o se loto bad o le, o le ita lelei, o le ita i le tina foi lena, le tama foi lena le paie, a, le paie, ia po o le le, le foi lena le vaai atu i le tama, ia, na o le ala lava sau, ia, faapusa lana sikaleki, Ia, ae le sau e sui mai lenei taeao fai se kapati, a, o ita la na ita lelei, a o se aso foi, a o se taeao foi, a o se taeao foi, le ita foi na le fai atu le tina tama, ia o oe lea o le a faia ta lotu i le taeao, a, ia ae pe ita mai le tama. O mea la na e feaveai ai mea ia e lua, a, e le loto lelei ma le loto leaga, a. Ia, e faapena le, manaia la le lagona na, e dedicate se pese o le viiga o le Atua, a. Ai, ia, se pese lena e momoli atu ai foi alofaaga i le malu o le atunuu, aemaise foi i latou uma o e o lo o faataotolia gasegase o le tino. Na. 26 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese o le sino o le filemu, pei ona outou faafofoga ma silasila mai ai. Ia, o le auupega malosi lava lena pe afai e maua oe i le mai o le ita. O le tatalo. Tatalo i le Atua, e aumai e le Atua le toafilemu i lou loto, mai e le Atua le fiafia i lou loto, faaosoina, faaosoosoina lava oe e le tiapolo ma le alii o le lalolagi e fai oe ma ana auupega, na te faaleaga i le mamalu o le atunuu, tamalii ma tupu ma ee o le atunuu. Ia, ae o lo o musumusu mai pea le agaga o le Atua i le isi ou taliga, ia se i e maua ia se loto faamagalo ma se loto maualalo ma e tau alu ae i lalo. A lea fai mai le, mai le upu a, fai mai le pese lea faatoa uma atu, i le pese lea faatoa uma atu, a, pese lea lo usuina le tamaitai ia Stella Piliae, a, o ia na lolagiina le pese lea. Fai mai upu o le pese, a, le fuaiupu lea na Ia, a oo ia te oe le ita, a, ia ona e tatalo la ia lea. Ia, mo le feau taua mo i tatou i lenei taeao, ia e le aoaia e Lapuaa Tamafaiga, ia po o le matapia foi le manaia, a faalogo atu loa ua, ua ita, a, ia ona e mafaufau foi lea, mafaufau foi i le Atua, a, fai mai, a oo ia te oe le ita, ona e tatalo lea ma e faalelei atu, a, i lou uso. Lona uiga ua le mea lea na ita ua e te le ita i se laau pe te le ita i se maa pe te ita i se taavale, a, e te ita i lou uso, a. A mataulia ana faapea e mafai ona e ita i le laulau, a, ia laulau malie lou loto, a, ia, e le tali mai le laulau, e le o maua se faamagaloga lena, e te ita i lou uso, a, po o lou uso, ia, po o le teine i le teine, po o le tama i le tama, ia, po o le a foi lena le faafateine i le faafateine po o le faafatama i le faafatama, a. Ia, pe faapena la le mea lea e sau ai le pese, fai mai, a ita loa le uso tagata, ae toe sau lana tali fai mai, a, e mana lava la le tatalo lena, a, e mafai ai ona liua le po e avea ma ao, a, lona uiga e mafai ona liliu mai le pogisa e avea ma malamalama, e matagofie, a, pe a mafatia la lou loto, ia ona faia loa le mea lena, a, lona uiga o tau mai ina le upu foi lena i le tusi, fai mai, e fuli mauga, a, i lou faatuatua, a, e fuli mauga i lou faatuatua, a. Ia lea ou te vaai atu i le pati lea tatou lea e fai igoa o le faatuatua i le Atua tasi, a, e le o fuli lava ni mauga, a. E le o fuli ni mauga, na o mea faasolitulafono la e fuli mai, a. O le mea lena e te manatua upu o le tusi. Ae a la e fuli le mauga? O a mauga e fuli? O lana faasala limoni. Ia, e leai la se mea i ai, a, la e fuli lava lea ou toe fai atu ananafi, a, faatonu ma tunuga lou uso e pei na le faaali ona manatu, la e iloa lava e le Fofoga Fetalai ia, a, la e iloa lelei lava e le Fofoga Fetalai e pei na le, e le o atoatoa le latou mea lea na fai, a, se se taimi talanoa lea mataupu na e le o te seu mai lea manaia le mea lea ou te taumafai ai. O le poga na o ai e le ave ni mea lelei i le tou vasega, o lea e avatu mea i le matou vasega. Leaga la e faalogo atu la ita, a, na mafaufau loa lea o upu a le pese lea. E fai mai, a, e liua, a, e liliu ai le po, a, i ao. E finale, a faalogo atu loa ua e mafatia, na mafaufau loa lea faapena. Ia, a leaga e talanoa nei a le ita i le amataga, lea e mafua ai loa lava, ai o faalogologo mai Mike i le pese, a, fetaui tonu lava la le pese lea, a, ia mafaufau foi pe na fai sou tatalo, a. Ia, e tele lava ituaiga tatalo e mafai ona e fai, e i ai le tatalo e pupula au mata la e mafai ona e tatalo, a, sina tamai avanoa e te tuu atu ai lou loto i le Alii, a, e taua uma lava mea uma na. O lea ua i luga laina le Afioga i le ata talanoa Tesa Ainuu. Ia, malo. E faatalofa atu i lenei foi, ua tau lou mafaufau i le tatalo a le isi loomatua, ia ae se i faatalofa muamua ia Atanoa. Talofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le ataatanoa a le Tesa Crichton, Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0, 94.3. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Talitonu foi ia, o lo o ua faasolosolo mai le malosi ma le agalelei o le Atua, ia o lo o e taumafai mai lava aua foi le tatou polokalame ina ia faamaopoopo ma ia faataunuuina pea le tautuaina o le mamalu o le atunuu i lenei taeao Atatanoa. Ia malo le soifua maua, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu i lenei taeao fou. Ia, lea ua toe motu atu no. Pe ua koe alu, ua ita, a, pe ia. E le o ita, o le ita le moega. E le iloa po o koe fai se kalo o le koiga. O iga e le i faia se talo. Ia, a lea o luga lenga talanoa. Ia, faatalofa atu. Atanoa? Ia, Ia, faatalofa atu, ia, faatalofa atu lenei itula, lea ua maea foi ona faatalofa atu le Afioga i le tausala ia i luga o le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu i le Suafa Manumalo Iesu Keriso i lenei taeao ma talatalanoa foi lava ma ta'u i le mea lea o le ita i le taeao. Ia, ia, lea la ua uma le pese lenei i matou talatalanoa foi lea i le mea lea o le ita. E manaia la le pese lea faatoa uma lava talatalanoa. O le pese fai mai pe afai sau tatalo a i lenei taeao, a oo mai ia te oe le ita, e ona tatalo lea ma e faalelei ma lou uso. Ia, ae fai mai le tali o le pese, e mana le tatalo e liliu ai le po i le ao, a e liu ai po i ao, e faapena pe a e mafatia lou loto ona e tatalo ai lea. Lea lea na matou mafaufau foi i le tatalo a le le fonotaga e le o ananafi, o talaatu ananafi lea na fai fonotaga lea na faasala ai e le Fofoga Fetalai ia le Maota, faasala ai faatu ai le lafo i le Maota e fina le e le mafai ona fono ia le le Afioga i le sui usufono po o le Susuga foi i Lealailepule e tusa ai foi ma tulaga o lape i totonu o le faiga faavae o le tatou Palemene. Ia lea la na matou talanoa i le tatalo, o lea la toe vili mai lea le ita uma le ma faamamaga ma Ainuu. Aua o le tatalo lea na tatalo ai le Afioga i le afafine lea le tatou Fofoga Fetalai, aua le tusitusilima le tuae a, aua le tusitusilima. Ia, aumaia le loto e fusia ai matou aua ia le manuia o Samoa. Ioe, ia ma maua e matou le loto fefaamagaloa'i. Ae uma le tatalo a le toeaina, ae ae faatulai e faatulai le susuga ia Rimoni e fina le mo le fonotaga, leai se avanoa na tuu ai. Ia, pei la e foliga mai o le pese lea, a, maumau pe ana faapea e ave faalogologo ai le tatou Fofoga Fetalai, a, a oo mai ia oe le ita, a, ia ona e tatalo laia lea. I lona uiga, ona e tatalo la e ita, a, ia ona uma ai loa laia lea o le tatalo, ia ona faataunuu loa le ita. Ia, lea la na ou vaai ananafi a Finale Atatanoa, ia ua toe ataata foi ia Lealailepule ma le ia Finale ma le Fofoga Fetalai, ia ona toe faaauau lava lea o le fonotaga. Ia, o lea la le mea na tupu mai ai, ua manumalo Satani. A, ia, ua manumalo Satani aua na ou faalogo lava o fai le faatoesega a Lealailepule, aua foi le Fonousu ma le fono mamalu a le atunuu. Ia, e tatau lava ona tamalii ai e faapena, tagata o le Atua e faapena, pe sao, pe sese, ia e fai lava lana faatoesega. Ia ona faapena loa laia lea, a o le mea lea tatou te iloa atu nei, ia e tuli fua i finale ma faasala, e leai se mafuaaga. O lea tatou te iloa o mataupu ua uma ona faatalatalanoa, ua leva foi ona faatalatalanoa ia mataupu, e tau o se mea e faasala ai. Ia e le afaina, aua o mea lea e le faapea o tatou matamata tauaso ma tatou faalogologo tutuli, o lea tatou te iloa atu lava mea la e tupu. Ia e taofi eseese Tutuila ma Ape i lea tulaga a tatanoa. Ae malo le soifua ma le lagi manuia i lenei taeao matagofie o le maleifua mai Samoa. Taeao, ia aemaise foi le lua vaa seelua ma le susuga foi ia Ainuu, ia susuga ia Mike, ia e faapena foi ia le paia ma le maualuga o lo tatou atunuu i lenei taeao, i le aemaise foi o tatou matua matutua, tama ma tina o le tatou atunuu, ia o lo o faafogafoga mai i le polokalame i lenei taeao, matou te faamalo atu mai Samoa nei. Ia, malo le soifua i le lagi e mama ia te outou i lenei taeao, viia le alofa o le Atua. Ia, e faapena foi Atatanoa. Ia, na ua le lagona atu le leo o le toeaina po o fea ua alu i ai. Atanoa. Ia, e i ai la mea lea ua tupu nei. Atanoa? Atanoa? Ia. E manaia. Ua lea na ou vili i le telefoni nomo. Ia, lea e la tufina e alu la motumotu. Ae a ou vili i luga o le messenger, e alu o, o, a. O fea la le mea sili o mea ia? E sili le o, o, pe sili le motumotu. Ua talu lava gasegase le afioga i le Ataatanoa ua faaletonu mai lava na mea uma. Ou te le iloa la po o fea mea lea e sili se i e manaia foi lava le aua o le mea lena lea e tupu i tatou telefoni i Samoa, ia ou te le iloa pe sili atu le alu foi ma oo. Ia se i viliga la le messenger pe tali lelei mai ia le afioga i le Ataatanoa. Atanoa, saunoa mai. Ia, lea ua toe lagona atu e pe alu ma motumotu. I, a faapea e fina le toe motumotu, lea na ou fai atu nei ia Ainuu, po o fea mea sili atu ia e motumotu ae a vili atu i le messenger e o o. Ia la la fai mai ia Ainuu, ia vili la le o o ae tuu le motumotu. Ia a lea la tatou o le, o le lelei o le, o le vili atu i le telefoni nomo, e manino. Ia, e te iloa pe le a mea lana motumotu, ia faaauau le saunoaga a Tatanoa. Ia, faafetai lava Toleafoa. Ia, e faamalulu atu i le tatou atunuu ona o faaletonu foi o le fesootaiga i lenei taeao. Ia, ae faapena ona ou faatalofa atu i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai, e le gata o Ausetalia, ia ae faapena foi ia le so o se tafa o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai i lenei taeao fou. Faamalo atu le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao, lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Oenuu, Susuga Mike i lenei taeao, malo. Ia, malo foi le soifua, Oenuu. Ia, e i ai se mea e te fia saunoa lea o le a ou fesili atu ia Ataatanoa? Leai, o lea e fesili mai ia Lofi tulouna, se a ea le mea e leaga soo ai ngā mea, uki ofo foi o le gā e totogi, ia ae faaleaga e tagata. Ia pei uma e sao le finagalo o Lofi. Ia malo le soifua manuia Lofi tulouna. Ia, le mea la lena e taua tele le mea lea. Aua le ita, ae tatalo. Lofi, tatalo mai le tatou laina po o le a le mea po o le a le mea e motumotu ai aua e. E, o le mea foi ou te ofo ai Toleafoa, a saunoa mai ia, a oo i le taimi o le Digicel, talanoa ma ma Digicel, e leai se motumotu, lea a. A oo foi ina talanoa mai Polofesa, o le mea e tasi a. Ae oo mai loa i le ataatanoa Tesa ma le Taitai Sili, ia oki ai. Leaga a ou vili i le normal phone, a, la ou te vili i le Vodafone, ae a ou vili i le Messenger, la ou te vili i le Digicel. O le eseesega lena e nu'u e fina le fai le tou vasega e tatalo mai mo le tatou laina. E se i tali mai pea le afioga i le Ataatanoa po o le a le mea e faaletonu ai lana laina. Ia, tali mai pea Ataatanoa. Ioe. Ia, malo lava i lenei taeao a Toleafoa ma Aeanuu. Talitonu o lo o manuia lava ia lena foi itu o le tatou galuega i lenei taeao. Ioe, ia, malo, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou ataatanoa, ui foi ina tatou le fevaaiai i foliga pei ona masani ai, ia ona o lo o le maua foi e le o 100% le malosi i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, ia ae viia le Atua, faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu i lou siufofoga malu ma le tamalii i lenei taeao fou. Ia o le viiga lena o le Atua i Lana pule faasoifua i lou soifua, ia aemaise foi le ola foi o le tatou aufaigaluega nei. Mo le silafia e le atunuu, ia e le o maua le malosi atoatoa le Afioga i le Ataatanoa i le Tesa NU, e le o maua lona malosi atoatoa, ia lea la e o lo o faapena ona faasalalau sao mai lava i lona maota i finale i Apia, i finale le agaga maualuga, ia e faataunuu pea o tatou polokalame. Ia masalo le aso a taeao, ia o le a tou vaai ai foi i luga o le video, ia o le a toe faasalalau mai foi le tatou sui mai Samoa, le tatou tusitala faamoemoeina le Afioga i le Alii Pule o le Kou FM i lana ofisa i Apia e pei ona masani ai. E lelei lava le malamalama o le atunuu. Ia ma aua sona tele ia au tala e finale i aumai lau peni, fai le tou vasega e faatau sau, sau peni. Fai le tou vasega ua fai ma ua amia le borrow mo le peni a le matou vasega. Ia, o le tulaga lena a tatanoa, e lelei foi lava le nofo silafia e le atunuu po o le a le mea ua le toe vaai atu ai i ou foliga lalei. Ia, o le tulaga lena. Ua a mai la oe i lenei taeao e tatanoa, ese mai le faatalofa i le tatou polokalame, ua tele se suiga? E, e, lea ua ia ou lolo lava le masalo a a o sa foi le aso a taeao ia o tatou toe feiloai mai le ofisa salalau i tai Fugalei. Ia, i ua alu nei, ua alu nei a taeao fina le ua faasoesa le tausala i luga o le tatou polokalame. Ioe, ia e i ai le manatu maualuga lava, toatele foi le matou au tusitusi lea ua faatasi mai faapena foi le la itu o le api o foliga i le vasega o lo o faapena ona gafa ma le ma NU, ia, Mati Malagaoma lo faatasi mai ma le faapea foi ia le augafaapae ia Aupulasi Mauala, Pelesauma o Lamoe, po Fono i Moana o Lamoe, faatalofa atu i lau Afioga Tatanoa, faapea foi ia le tatou polokalame nei, ia, Baby ia Freddon, Lilo Fotuamanu, ia, faapea foi Tina Taiana o Faakutumoni mai, malo lava le usu. Ia, o matou vasega na ma nisi ua uma na, ia ma Steak lea fai mai ia Loto Bad, malo le tausala. Ia, o te iloa lava, o le vasega o le tausala lea e fai ma faafitauli i luga o le tatou polokalame. E le afaina, e maualuga lava le faafofoga le atunuu lea e te malosi mai, ia, taeao toe nomo tatou. Ia, o le aso lenei sa faapea tatou te talatalanoa ai ma le Afioga ia Sailivao, ia, ae ou te iloa ua le apaau mai Sailivao i lenei aso i lona tulaga, oi, masalo ona ua tuatuagia o le ofisa, ua le mafai ona apaau atu lau Afioga i o i le tatou ofisa. Ia, o le a skip ai le tatou faiga ma Sailivao, po o le sao lea Tatanoa? Tulaga lena lea e a foi fai atu i ai foi lele, ia aua foi ia i le vaiaso foi lea a taeao. I. I le tulaga lena pe aulia le vaiaso fou ia ona maua loa le tatou fesootaiga ma le afioga ia Sailivao mai tai i lo tatou ofisa. I. Ia, ou te iloa a tatanoa i le mea lea e finale te manao te fesili atu ai. O lea te manatuaina a tatanoa o Sasa foi ia le sau e le sau nei Sasa ia fai mo le lua vaiaso a Sasa ia le Koviti le faatulaga mai ai pei o le 30 tagata ia aemaise foi a ia ia finale faamamaluina o le 2 mita a ua le tasi ma le afa 2 mita i le va ma le isi tagata. Ia, a lea ou te vaavaai atu lava, ia o lo o fufusi lava mea o lo o i ai mafutaga i Samoa e pei e le o faatauaina. O le, le isi mea lea nei, o le a foi e faasa tatou vaalele, a? O le a le sao o lea Atatanoa, faasa tatou vaalele e femalagaai? O le tulaga tonu lava lena lea e i ai, e le o i ai se faigamalaga e agai i fafo, e leai se faigamalaga e sau agai i totonu. O lo o faa ia le vaega lena. Na pau le, na pau le, le faigamalaga lea na taunuu mai i ananafi, o le faigamalaga lea foi lea le vaalele a le fuavaa ai foi faavaatau a Ausetalia. Lea na malaga mai i Samoa, ia e momoli mai ia a ia tui foi lea o le AstraZeneca, 1000 tui na aumai ananafi, ia ona ua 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 maea ia ia tui lea sa i ai i Samoa nei. Ia a leaga o lea o lo o faagasolo pea ia le galuega lena o lo o faia pea tui o tagata, ia le tui muamua ma le tui lona lua. Ia ua uma foi la ma le sapalai lea sa i ai. Ia, lena la ua na malaga mai ai le vaalele lena o le fuavaa a Niu Sila, a Ausetalia, malaga mai e momoli mai ia ia tui na e 10,000, ia lea na momoli mai, ia aua foi ia le faaauauina pea o le galuega foi lea mo le a le tuiina o tatou tagata i le vailaau lea o le AstraZeneca. Ia, na pau lena, masalo pau na o femalagaaiga o lo o faataga, aua o lo o matua tapuni lava ia le tatou malae vaalele, e le mafai ona alu atu, ia e le mafai foi ona ona sau se isi. Pei lava foi ona silafia o lea ua ua matua le mafai foi ona toe femalagaai foi ia tagata ia lea e o atu ia toe foi mai o galuega faavaitaimi. Ua matua leai lava la i le taimi lenei le tulaga lena i le i ni femalagaaiga vaalele ia e o atu ai ma toe omai nisi i le atunuu. O le tulaga lena o lo o i ai. Ia, ae ou te lagona lava, ia, o lo o i ai lava nai nai faigamalaga foi lele e le feaveaia ai ni tagata, ia, a o lo o feaveai ai uta foi ia i mea e manaomia. Pei la o le flight lea a le a le fuavaa a Ausetalia lea na malaga mai le aso ananafi. I. Ia, malo lava, ia o galuega lava mo le lelei o si o tatou atunuu ma le puipuiga foi o le tatou atunuu. Ia, o le isi mea foi lea talatalanoa, faafetai tele lava, lona uiga la na o le pau lava lena o le vaalele lea e i ai, e leai se vaalele foi lele e avatu ma toe sau. Lea la ua manino foi, ia o le tele lava o mea ia e sau i le tatou SSS, e lagona lava le faanoanoa e sau lava le lipoti, lea lava ta te vaavaai atu e le o savavali lava ia tatou. Pau lava le mea lea i nei ua tele lava le popole foi o tatou, o lea foi na molimauina foi i le ananafi i le saunoaga foi i le Minisita o Falemai a talatalanoa, ia faapea foi lava o le tulaga lea i ai ua tele le faitioga o le mamalu o le atunuu ua i tua le Koviti ma tulaga faapena. Ia ua lagona e whina le faanoanoa o le Minisita lea o whina le o le Soifua Maloloina. Ia ae e i ai le upu faa-Samoa whina le asa le faiva le asa le masalo a atanoa. Ia, ioe, e moi lava e whina le tulaga tofi ma tulaga faapena. Ia ae leaga lea ua tu lauleele le Koviti. E tatou te le iloa po o le Koviti lea e tatou te le iloaina. E ao lava ona tapenapena i te i ua sau faa-tsunami foi lale le Koviti ae taape mai se mea e le i mafaufauina, ia ona o tulaga faapena. Pei lea na e i ai lava le taimi nei e le manaomia lava le faaufiufi i le taimi nei, manaomia lava le tatala o le tofa ma vaavaai lautele, vaai mo tagata uma. Ne i mea ane ua tua leaga nisi mea, pei o le tulaga lena na ta vaaia ananafi i le fonotaga. Ia, te tasi le mea sili ona taua o lo o mulimulitai pea le Minisita lea o Falemai i le tele o galuega lelei sa fai e le Faigamalo ua tuanai, le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai i le HRPP, lea na faapea ai foi se tasi foi o sui mamalu o se isi itumalo, ia o le matou falemai ma tulaga faapena, ia na tautino mai lava e le Afioga ia Valasi, ia, le isi 5 tausaga pe a uma, e leai se tupe e faatupe ai. Ioe, o le mea la lea e tau o le Minisita o lo o tautala mai i le amiotonu i luma o le atunuu, e leai se tupe. E tatou faatalitali se i uma lelei le 5 tausaga, aisea? O lo o tele galuega lelei ia e taatia mai ua uma ona faatulaga e ao ona faataunuu. Ioe, pei lea o le, o se, o le mafua na, na ae foi se manatu i lena tulaga, ona o le Minisita o la e mulimulitai aua le lelei o Samoa, o le Minisita o la e tilotilo aua le agai i luma o le atunuu. E leai se mea o le a sui ai ia, ia tulaga foi nane, na o le tupe e alu. Taimi lenei, o le, o le tagata poto e talia fautuaga, o le tagata poto e fetalai, o le uta o le poto e fetalai. Ia, a o le uta o le vale e taofiofi mau. Lea ua tatou iloa nei, fai le uta le poto lea e faatino mai le Minisita lea, e leai se mea e toe faia i le isi 5 tausaga ona o le matuai lelei o mea ia ua ona faatulaga. Ia, o le tulaga masani lena, e a tou te faalogo atu i le tatou vaalele, ua, ua faufau mamau lava le vaega lea, ia le vaalele, ua lea ua uma ona fai le latou faaiuga. Ae la lava e faaoloolomaau, aisea? O lea e silafia e le mamalu o le atunuu ia le tulaga lenei lea ua vaai nei atatanoa, ua matuai taugata pasese o vaalele. Ua ova i luga le taugata. Ioe, na faasisi fua la ia lea i le Koviti. Ae le o le mea lena. Mo le uta o le poto e fetalai. O le uta o le vale e finale e taofiofi mau. Ia lea la tatou vaavaai nei, ua tamau lava lenei iuga. E lea foi sa taumafai atu foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia maumau pe ana faapea leaga e le i fono Tuilaepa toe taumafai atu foi nisi o finale o le Vaega Faaupufai o le HRPP o lo o agaia, avatu fautuaga ae leai lava. E leai lava. Ia, tatou, tatou faatalitali, o lea ua tatou vaai atu ua taugata. Ia, pei o le, pei o le tasi lena mea na ta vaai ananafi, le aso saunoaga i lea tulaga Tatanoa. E pei o le, o le tulaga lena foi lele sa i le matauina foi o le vaega lenei, aua o le, a o le tonu foi lele e a foi e, e aumai le vaalele pe le aumaia, ia o le tonu lava lena e fai e le va, e le faigamalo e pei ona i ai nei. Ia, ma e pei lava o tulaga ia sa taumafai atu ai foi ia nisi foi o le, o le, o le atunuu, ia aemaise foi ia le Vaega Faaupufai a le HRPP i le tulaga foi lele i nai auala, ia e mafai ai ona faataoto lelei le mataupu lenei e fesoasoani foi i le tatou tamaoaiga. Ia peitai ane pei ona e saunoa, ia o lea ua uma ona fai le, ia le tonu a le Malo, ia o lona uiga la, o lea la o le a tatou agai nei foi lele tilotilo, ia pe fia la ia nai miliona ia o le a totogi fua foi lea i le kamupani lea na aumai ai le vaalele, aua o le mea manino lava, ia o lona uiga la lea o le a aapa mai nei la ia le kamupani lea na tau aumai ai le vaalele, ia e a foi e taumafai loa e avatu le latou tupe, ia lea na taua le fuainumera 160 miliona, 180 miliona, pe oo lava i le 250 miliona. Ia a oo i le 250 miliona, ia o le uata lena o le o le paketi a Samoa i lea tausaga ma lea tausaga. O lona uiga, e le o se 250 miliona o le matua tele o le o le a foi o le seleni o le a o le a o le a faaalu ai. Aua o le mea manino lava, ia lea e finau mai fai mai e a foi e mafai ona faatalanoa ma feutagai foi i le tupe e totogi. A, ia o tatou iloa la mea nei e, ia o le faailoga fesili lena, o le faailoga fesili tele lena, a, pe fia la ni mea foi lele o le a faasaoina mai ai, aua a oo nei i le 250 miliona, o lona uiga, ia tailo i ai. Tailo i ai, ia ae e le faapea o la a faapea mai, ia la faapau atu le 3/4 o le o le o le o le fuainumera lena, pei o le mea lena e popole agai i ai, le tulaga lea foi lele o le le mautinoa, ia pe fia la le seleni o le a o le a talanoa ai, ae pe talia foi e le kamupani lea na aumai ai le ia le na aumai ai ia le vaalele, ia le ia le tulaga lea. Aua lava na ou faalogo atu ananafi foi lea o faapea mai e faaletonu le vaalele. Ioe, ua le tulaga na Tatanoa o whenua o Vailupe o e saunoa. O le mea tonu lava lena le, le, na, le te nofonofo ma, ma mafaufau pe faapea, pe faafefea ona na debate le vaalele. Lea na tulai mai loa le tamaitai ia Mulipola Anarosa, fai mai, fai mai ia le saunoaga a Mulipola, e tulaga ia sa fuafuaina ma tilotilo ia latou finale, ia se i toe fufulu, tulou, a, toe fufulu lelei lava le amataga finale i le, ia, ia e finale toe fufulu, na, pe finale toe kilia ma toe faamama uma mea uma nei, ia, ae le i toe oo atu i le tatou vaalele e toe faatau mai le vaalele lona uiga i i lava i le mea lea e i ai le, ia le vaega lea, le foi le faigaluega a le a le fina le le Samoan Airway, o na la le sau ai le, ia lea na faasao atu i le HRPP, a, o a mea e fufulu na mafuaaga na mafua ai ona taofia le vaalele ona faapea o le safety, a, o le fina le saogalemu o le vaalele mo le mea. Pau lena le mea na taofia ai le tatou vaalele. A lea ua uma ifo ua, ua sau, ua fufulu. Ioe, e leai lava se faigata o le fufulu o le vaalele. Gaga mai o le spray fina le, a, faga ai fina le, le vaalele, ia ma faga ma le ofisa, fufulu ma le ofisa, a, solo kesi ma mea faapena. Ia ma, ia a o le mea lea na i ai le tatou amataga o le tatou, a, o le ita, a, o le ita, luga e fufulu lou loto, a, a na fufulu la loto o le, o le, o le, o le Kapeneta, Faamama o latou loto. Ia, o le mea lena e tatau ona muamua, a, faamama outou loto, ona fai ai lea, ona aumai lea o le tatou vaalele. Pau lava lena o le mea lea e i ai nei. Na ou faalogo atu ma le faanoanoa foi lea, ia lea la na toe taumafai atu loa le HRPP, e le o le mea lena na taofia ai le tatou vaalele. Taofia ai le tatou vaalele ona faapea e le o saogalemu le tatou vaalele. Ia, toe faalogo foi lea ia Olo, o le mea tonu lava lena na ou musu ai e aumai le vaalele. Lea la ua aumai nei ua faaupu mai e fufulu. Oi sole, se i ai foi se isi faaupuga e faaupu mai ai. Ua matua maualalo tele lea faaupuga e faaupu mai ai. I le a toe taumafai atu lea o le Sui Taitai o le Itu Agai le Afioga ia Lauofo, ia ma le mamalu o le HRPP, e, ia le fina lea le Afioga ia Alaiasa mai o i fina le Falefa. Toe taumafai atu lea nai toeaiina foi le faasao a aveese ia faaupuga e le talafeagai mo le faafofoga atu, pei foliga mai e leaga le auala na fai ai le tatou vaalele ma tulaga faapena. Ia, a o tagata e i ai i totonu e faagaoioia le tatou vaalele, o tagata e gata ai ia tomai. Ioe, o fina le ia foi taleni ma ia atamai. O le mea la lea e pei e lafo le faamatalaga, e paovale le faafofogaaga a le atunuu ananafi, a o ia e matua le ou faanoanoa ai i ia ituaiga faaupuga faamaualuluga faapea, faataumamaina le galuega sa fai i le vaalele. A o lea sa maua le polofiti o le vaalele, 2 miliona ma ona tupu lea sa fofoga i upu i totonu o le fono. Sa maua le polofiti o le vaalele mai le 3 tausaga talu ai po o le 5 foi. Lea la ta te iloa, o a la mea fufulu la e maua le polofiti o le vaalele. Pei la o tulaga na a talanoa, matua ogaoga ia faamatalaga faapenei e faatusatusa ai. O le mea sao lava, fufulu o latou loto, fufulu loto o le vaega lea o le Kapeneta. Aua a fufulu latou loto, mafai lea ona mama ona aumai lea o le tatou vaalele. Ae le faapea o le a fufulu le ofisa e fina le faagaoioi, o la e maua profit. Ia lea la tatou vaavaai a tatou le taugata, e le gata o le taugata o le soifuaga, a o le taugata o pasese o vaalele. Ia pei o le toe fesoasoani atu lea fina lea o le saunoa mai Tanoa. O le, o ia o le tulaga lava lena, aua o lea e matau atu foi lele a faapea ua oo i le $2,400 ia le pasese foi lele e o atu ai mai Samoa nei agai. Ia o lona uiga, ailoga a toe maua se avanoa e o atu ai le toatele o nai o tatou tagata. Aua e manatua foi, e i ai taimi na oo ai i le $300, $200 le pasese a le vaalele e agai atu ai i Niu Sila. A o le mea la lea, ua faatulaga mai loa, ia manatua foi, ia, o le, o le, o le, o le tulaga lava ia pei o matou ia e nonofo i Samoa, a, ia a maua nai pau faapena e mafai ona malaga atu ai, a, ia ua take le opportunity lena, o le, o le avanoa lelei lena e feiloai ai foi ma aiga o lo o tapuai mai fafo. Ia, o le avanoa lelei lena e malaga atu ai. O lona uiga la, afai nei o le a oo le pasese i le 2,400, le tulaga lea o le a oo nei i ai, o lona uiga, ia ailoga e toe maua se avanoa foi lele e a foi e malaga atu ai i fafo e a foi e a foi e feiloai ai ma ia ma aiga. Aua o lea sa faigofie lava le taimi lena o le vaalele. Ia ma e pau foi lena o le taimi foi lele sa taumafai ai ia kamupani vaalele ia i fafo e tau match ia ia le e match le a foi le pasese o vaalele ia le vaalele lea a le a le tatou atunuu. Ia peitai ane, ia ua leai la se tatou faamoemoe aua o lea ua faia le finagalo o le o le le Malo, ia e faaleaogaina ia le ia le vaega lea o le o le toe aumai o le vaalele. E peitai ane, ia o lo o i ai lava le tulaga lena foi lele fai mai e le o saogalemu le vaalele. Ia lea e tatou te iloa uma lava, e le faavalevalea le kamupani la i o o le a aumai ai se vaalele e le saogalemu. Aua o le latou reputation foi lena a latou, a, o le latou faatuatuaga tele o le lalolagi, o latou ia e fai vaalele, a fai vaalele, ia ina ia saogalemu. Ia a laga o lea lava i ai le le talitonuga lena o le o le o le o le o le tatou faigamalo, ia e le i sao e le i saogalemu le vaalele lea na aumai, a. Ia Tailo la i ai, tailo foi i ai i se finagalo o le kamupani vaalele lea, aua because, ia, aua ia, it would be very interesting pe fia la le tau faaiu lea o le a toe faafoi ai ia le, ia le, ia le, ia le vaalele lenei. Aua o le faiga pea o saunoaga ia faapea e le saogalemu le vaalele, a, ia e liable ai foi le tatou atunuu. A pe ua toe faafoi atu le vaalele ona e le saogalemu. Ia aua tusa lea la o le a tatou fesiligia nei la, ia le faamaoni o kamupani vaalele nei o lo o na aumai ai foi ia le vaalele. Ia o le, o pei o se manatu ia i le, i le mataupu lea o le, o le a foi o le vaalele. Ia, o le a tatou, tatou tilotilo nei, ia po o le a le tulaga lea o le a i ai ia terms. Aua leaga o lea ua soli e ia le, ia le tuutuuga, o le tuutuuga, ia o le a toe faafoi atu le vaalele, ia tatou te tilotilo i le $180 miliona e toe faafoi atu ai ia le vaalele. A e le, e le pule la tatou i terms o le, o le, o le mataupu lea, aua a fai mai lava, e aumai atoa pea le matou $180 miliona. Le tulaga la lena, tatou te iloa e matuai utiuti le faasoa a le atunuu. Ia tatou mataitu pea la ia le, ia, ia le, le vaega lea. Aua e pei lava ona ou fai atu, a, manatua foi a leai se competition, ia ua alu lava i luga tau o le au, a, le aufaipisinisi. A, o le mea lena e A leai lava se competition, ia a leai foi la se tatou vaalele, ua leai se competition mo le Air New Zealand. Ia aua lea foi na, ma, na faalogologo atu foi lele, ia o lo o i ai foi pei o i ai le, le vaalele lea o le Qantas a Ausetalia, ia o lona uiga o le a taumafai mai foi, ia po o le Virgin Blue. Le Virgin Blue lea ou te faalogo lea foi na aumai se latou manatu foi lele e toe fia lele mai i Samoa. Toe fia lele mai i Samoa i le, aua na fai loa le vaalele lea a tatou, le Samoa Airways, ia ona aveese loa lea o le, ua le fia manao foi ia Virgin Blue e lele mai i Samoa. Ia la tatou mataitu pea, ia le tulaga lena o agai pea i luma ia le, ia lenei tausaga ia ma tausaga o a foi o mulimuli mai. Ia po o le a tonu lava le tulaga o le a i ai i feoaiga a tatou. Ae pei lava o le mea lena sa i ai le manatu foi lea, a, at least a, o le i ai o le tatou vaalele lea, ia lea sa pau ai i lalo ia le tau e femalagaai ai ia le tatou atunuu. Pei lava ona ou fai atu, $200 lea na i ai le taimi na $200 ai le alu agai i o i Niu Sila. A, ia o lona uiga, Mailoga a tatou toe vaai i nā faamanuiaga sa maua e le e le foi e le tatou atunuu. Ia le faigamalaga lea agai i Niu Sila, ia o lona uiga, ia e le toatele lava o matou e nonofo i Samoa, a, ia ailoga na maua i le mea foi lele, se a, se a toe malaga, ia ona ua leai se, se a foi se, ua le lava le seleni ma le lava le faatoa, ia e malaga atu ai e asia foi aiga i Niu Sila, pe malaga agai i Ausetalia ma tulaga uma faapena. Ia o lona uiga, ia o le a faamoemoe a i ai, aua e masani lava ona totogi mai Niu Sila, ia po o Ausetalia foi pasese o matua e fia malaga atu. Ia, a, a oo nei la i tulaga lea, o lona uiga, a faapea o matua, a le fia alu atu agai i Niu Sila, ia o lona uiga, la ua e tilotilo i le $5,000 e malaga atu ai, a, e malaga atu ai ia matua, o lona tupe tele lena sa, a, sa, e, e sa, sa faapena ona totogi mai e, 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 e a outou foi ia o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo mo tatou matua e, e malaga atu ai. Ia, a o lea la ua aveesea le mea lea, ia o lona uiga, o le manino lava la o le mea, aua e, before that, ia, ae le i oo mai le tulaga lena, o, o Samoa le isi atunuu foi lele o le tele ia o le, o le taugata ia o le, i lenei lava tamai, a, lenei lava tamai le distance lea e agai atu ai i Niu Sila ma Ausetalia, a o le taugata ia. O le taugata ia o le, o le, o le a foi, o le, o alavaa ia, a, i Niu Sila. Ia, ae o le, o le, lona uiga la, a faapea sa taugata i le taimi lena, o le a atili ai la ona agai i luga, ia, i le taimi lenei, e aua lea ua mautinoa e, e a foi e Air New Zealand, mautinoa e le Qantas, a lele mai foi ia le Virgin Blue, o lona uiga, Lea ua latou iloa le ua secure mo latou ia le maketi lenei o Samoa, aua e fiafia tele Samoa e feoai i vaalele ma agai atu e asi aiga. Ia, ae o le tulaga lena la i ai te lagona, ua tele la le tau lea o le a totogi foi e. Ia, ae o le mea manino lava, ia, o le e toe pau lava foi la le a foi le tulaga lea ia te outou o lo o alaala ma papaaao i fafo. Aua o lea la foi o outou mautinoa lelei, ia, e le o i ai ni seleni i inei i Samoa e feoai ai matua ma aiga. A, o lona uiga, a manao foi la e avatu matua e tafafao ma tulaga na, ia, o le a tilotilo i se tupe tele e avatu taumafai e avatu ai. E pei o se o le o le o le o pei o le o le mafaufauga lena o lo o i ai ina ua faia le faaiuga e le toe fealuai ia e le toe i ai se Samoa Airways a Samoa. Ia, o se manatu foi lea i nai tagata faigaluega, aua i le tele foi o le tulaga lea la i ai o le a nai tagata faigaluega foi lele, aua e le faapea, aua e pei ona fai foi saunoaga i le aso ananafi, ia, e se i tilotilo i ai, masalo po o le 2 i le 3 tausaga ua toe tilotilo i se vaalele. Ia, ae manatua, ia, manatua foi e responsible nai nei tagata faigaluega i o latou aiga. Ia, e le mafai la ona nofonofo ai pea mo le isi 2 tausaga po o le 3 tausaga, ia, se i toe faia le fuafuaga lea pe toe aumai se vaalele pe leai. Lona uiga lea o le a toe o agai e sue ia galuega, ia o isi tagata na tuua latou galuega ae o e faigaluega i le Samoa Airways. Ia, o i ina lea o le a pei o le a pau i ai le tulaga lea o le le fiafia, ia ona o tulaga faapenei, aemaise lava mai le aufaigaluega ma le pulega a sia foi kamupani ua maea ai. Ia, se i vagana ai latou o lo o fai ma agai i o le malae vaalele e a foi e faigaluega ai. Ia, aua o lona uiga nei la, ia e le o iloa po o le a faafefea nei la ia le tulaga lea, aua lea fai mai 2 i le 3 tausaga foi lele se i oo atu i ai ia na fuafua, ia atonu e sao, e sao foi lele, but ia o lea ua tatou iloa uma a faapea, aua e manaia pe ana tau mai pe fia la ia mea lea la le ou ai ia le tupe lea e a foi e faapea latou e togitogi ai aitalafu. O le a la le umi e totogi ai aitalafu ia, e manino lava, e le mafai la ona aumai se vaalele i le isi 2 i le 3 tausaga. Lona uiga ua tatou tilotilo po o le 10 tausaga, tulaga faapena. Aua lea la taumafai e totogi le a foi le 180 miliona lea e toe totogi i le kamupani. Ia, a o lea lava e taumafai foi e totogi ia foi ia aitalafu ia o lo o i ai ia le kamupani vaalele. Pei o tulaga lena Toleafoa foi lele o lo o tilotilo i ai i le tulaga lea i le taimi lenei. Ia, aua foi ia lea industry a le tatou atunuu. Ua le gata le toe maua mai se tupe ina ua leai se vaalele, ae o le a tilotilo nei la i le tele totogi le 180 miliona lea e a foi e toe ave ai le vaalele, ia ma nai isi miliona, ia lea faapea o lo o nofo aitalafu ai pea ia le kamupani. Ia, ae o le tulaga lena, ia, a o le tatou taputapuai lava i faiva foi o le faigamalo, ia, po o le a le tulaga o le a i ai o le latou le faamoemoe o lo o i ai nei. Ia, ae e pei o se manatu lena i ai Toleafoa i le mataupu lea i lenei taeao. Malo. Saunoa Ainuu, Ainuu, o le a le tulaga na i ai? O le le alolofa. I. Ia, malo. Ia, o lea e te faalogologo atu ma le totoa i saunoaga a Tanoa, ia faapea foi lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, aua o au ia ou te le i fia faalogologo i ni fono ua tutusa matou ma toeaiina ma. Tala toeaiina, matou e talanoa ma lou toeaina ananafi. E sili ai le makamaka o laka movie. O fai atu ananafi i le piga ia i le au toeaiina ia matou talatalanoa, a, lea na, lea le, ia a lea, lea e fai mai, Toleafoa, matou te le i makamaka i se fono. Ou fai atu, aisea? Pei lava ona fai atu, e ki atu loa vaai atu loa Fofoga Fetalai tape loa. A, fai atu, e le i uma. Fai mai, faafefea ona matamata o le agasala le mea la e, a, e le te tai fetaui lea mea e fai e. Ia, a la la e talanoa mai kia au po o a mea na tupu i le fono. Ae na o tago lea e tau faamatamatala atu i ai Finale, ona o le tulaga la lena. Ia, a na faapea la e faalogo toeaiina i faaupuga ia se i fufulu, a, se i fufulu muamua ia. Lona uiga o la'u lava mafaufau i pei o le saunoaga a le Susuga ia Mulipola, fufulu muamua loko, a, loko o le Kapeneta. E a oo i mataupu ogaoga faapenei, o mataupu e alu ai le afu o le atunuu a talanoa, e le gata le afu o le atunuu, mataulia o tatou, tatou te o i Niu Sila ma Ausetalia e galulue ai tagata. E ono mai loa le tatou seleni, toe foi lea ma tatou i Samoa. I lo lenei lava e fina le aufaipisinisi ma vaega nei, o, ia, e alu atu le tupe i le isi itu, ae toe aumai e tatou i le isi itu. Lona uiga aumai e faigaluega avatu ai seleni, a oo loa i le taimi e toe foi ai, toe kili foi lava i tatou va ia e toe foi mai le seleni. Pei o tulaga na a ta vaai atu nei, o le uta o le poto e fetalai, a o le uta o le vale e fina le tumau, a e fina le faufau ia tumau. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea lea i nei, sau ma faaupuga faapenei se i fufulu muamua ia le lotoifale o le ia na toe. Lea la na tetee atu ai le HRPP. Faafetai foi i le HRPP, faamalamalama lelei atu ai e sui i le HRPP le mafuaaga na mafua ai ona taofia le tatou vaalele ona siaki o le safety. A lea lea ua faalogologo atu, ua le o le mea lena, a pei ua fufulu muamua, a pei e ogaoga ia faamatalaga fina le le logo malie. E oo pea te au ia e le logo malie, pei foliga mai e alualua ni mea na fai e le Vaega Faaupufai a le HRPP i vaalele. E matalia e le aumaia le experience na e fai ai le alu agai i luma o Samoa. O lea tatou te i le vaitaimi o le Koviti, a o faaupuga faapena, ia lea se i lau atu na se finagalo o le matou vasega. A Pelesauma, ia, po Fonoimoana, Peleseuma, Peleseuma o Lamoe. O le mea na fafau lea na mafua ai ona faatulai ese le rimoni ona ua fai mai Laauli i le taimi na fesili ai Tapuala i sona finagalo i saunoaga a Limoni, ae fai mai le tali e i ai lava aulape pe a usufia le fono. Lona uiga, ua leva ana faufau nei mea uma i le, ana faapea e saofaga ia Rimoni i lana lauga, ia, o matuai a pina le matuai a fuaiulu ai totonu le mese i totonu o le vaega lea. Ae peitai ane, e faafetai lava sa toe maua lava avanoa pe tolu ea na saunoa ai le, a ua matauina pei o le faipule lea a Faleata o lo o i ai le tele o mea o lo o faapena ona popole i ai le vaega lea o le FAST ona o lea e nofo ma Rimoni ia Lealailepule tele o finalo mea aua le faafofogaaga a le atunuu e debate ai ma finauina le alu i luma o Samoa. Peitai ane, ia e le uma faiaso o le alii. O le isi foi le aso 15 ea lea o fina o Fepuari te faalogo ai e toe usu ai le fono. Ia tatou faatalitali i lena taimi. O le finagalo lena Fonoimoana, fai mai ia Mati Malagaoma, e amata mai lava i le Maota o le Palemene le solitulafono o le vavao o le Koviti. Vaavaai atu ua matua pipii lava Laauli ma Olo e pei o se ugaalii ua uma ona faaipoipo. Ia, o le mea la lenei, a ta vaai atu nei, e tatau ona nofo le 2 mita i le 2 mita, a, a ta talanoa. Tatau ona nofo le 2 mita lea te faalogo ai pe mita ma le afa. Mita ma le afa. Mita ma le afa. I lona uiga, e tatau la ona nofo le isi faipule, le isi sui mamalu, va le isi nofoa, le isi sui mamalu. Ia, o mea na e finale e fai tulafono e toe soli e latou latou tulafono. Mea la lea na matua tele le faaletonu, ia o le saunoaga lena Maki, Aso Vale Falavaau, good morning tou afioga Toleafoa Atanoa Ainuu, faapea foi le susuga ia Mike, tatou paaga i lenei taeao. Fai mai la ia Faamanuai, faatalofa faapitoa i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, aemaise tatou paaga faapea foi le au faafofoga tatou polokalame uo ma e masani, ia malo le fetufaai. Aso Vale, Falavaau, Faamanuaii, Tina Taiana, malo lava Laka Arona, ia tago a oe uu oe. Ia, Aso Vale la, fai mai, o le tau ua 2200 i le one way i Samoa. Se matua ova le taugata o pasese i le mamalu o le atunuu. E ala ona faaaoga upu na o le fufulu o le vaalele, o le fufulu o le vaalele o le tetee ma le faasausili. Ia, lea ua maua mai aso vaalele, agaga lea e talanoa atu ai Atatanoa, o luga lava o le tetee ia ma luga o le faasausili, fai mai e fufulu. O le matua matua matautia ia faaupuga faapea. Faamaluaii, pei e foliga mai ia latou faasalalauga e mamā ma faigofie i le Malo le vaalele, moni le saunoaga a Toleafoa pe a faauiga atu e le atunuu le tala a le Minisita o Tupe, pei e faapea o le tele o ni mea leaga o i ai. Ia o le faauigaga lena o le matou vasega. Tai, fai mai ia Tai Luafalemana, agasai mai lava Atatanoa, Tai Luafalemana, e manao le FAST e fufulu pau o le vaalele ma tioata ma sui salutimu ma sui le mafa o le apa. Tina Taiana, malosi le lotovale o le FAST vaai atu loa ua lelei se mea taugofie loa, fetagofi loa faaleaga. Ae, ia, tina na, pele sa fono e moana, pele se uma o lamoe, e manao le Malo e faafoi le vaalele ina ia tau atu i tagata o lo o tele aitalafu ua sao ai Ua sao ai lava Tuilaepa se pei lava o le ao. Ia, o manatu na o le vasega a Tatanoa, o Pulasi Mauala, moni le faasoa, o le Minisita o Tupe e sau lava ana tali e faavalevalea. Tatou onosai, e le i oo i lona silafia i lea tulaga o mea tau tupe. Ia, o Pulasi Mauala lena, o Susuga ia Savelio Savelio, Maleifua mai, fanuga lelei o le taeao fou le Maota o Samoa Viiga o le Atua i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala o le polokalame. Faatalofa atu foi ia Atatanoa, paaga masani o le tatou polokalame faapena foi lau Susuga Savelio, malo lava le faatasi mai ia te oe le uso, tauuso atu lau Afioga. Olomanu Usini, fufulu muamua gutu o le Minisita o Tupe ma le Minisita o Vaalele. O le matou vasega lea e le tumamaina lenei mataupu alii. Ia, Tina Taiana, sao ai Papa Setui ia Olo, o Olo Kuluku. Ioe. Ia, lea ua uma ona toe, ia, o le manaia ia o feofeoga, na sa joke atu lava le toeaina, joke mai foi Olo, ia, a ua toe lalaga mai foi e Laauli fai mai e aveese nei upu ma totonu o upu faamaumau. Ia te ofo ka ita. Tuifaasina, ia, Via F Tauvao, ia, ma ona heart e fa, malo lava le soifua manuia. Tatou polokalame. Ia, faafetai Tuifaasina. Solomona, Solomona, o lau faaiuga mo a'u lava, ou te lē toe fia alu i Samoa pe a faapea e taugata pasese, e lē gafatia. Ioe, ia, o le tulaga lena e i ai. Ia, ma le isi mea Solomona, ia, a sasau nei le Koviti, faigata ona tatou toe o, e le gata i le taugata, Ia, se i tatou faatalitali pea. Malo le faasoa Solomona Solomona. Ia, tali a Savelio, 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 e le i talia e le Kapeneta o le Faigamalo muamua le fautuaga a le Komiti le tatau ona aumai se vaalele i le taimi nei ma le faaaloalo lava. Ia, o le finagalo lena a le Susuga ia Savelio. E le i talia e le Kapeneta o le Faigamalo muamua le fautuaga a le Komiti. Le tatau ona aumai se vaalele i le taimi nei ma le faaaloalo lava. Ia malo Savelio, lea ua faamauina ia, ia, ia lau, lau finagalo saunoaga i luga o le tatou vasega i lenei taeao. Ia Paula Banks, ese lota inoino foi ia Laauli ma Olo e nofo lua, e nofo lua mai i taimi uma ma ma fia fegagui mai pe e tau faalililili a o lea lava e fai faamaoni atu saunoaga a le HRPP ma nai isi faipule e ataata lava i ai i le fofoga le ae ataata ai lava le Fofoga Fetalai. Ia ua tatou iloa lelei lava le masalomia le aisa i lenei taimi. Ioe. E tatou e le i oo atu le tatou talanoaga i le aisa. A, lea lava e lea tatou te stuck i le vaalele i le taimi nei. Ia, o le, o le saunoaga lena a le augafaapae ia Paula Banks. Ia, faamalu ai Talofa, talofa foi oe le uso Asovale, malo le usu e uiga i lenei faigamalaga a le tamaitai, faatusa lava i ni aitalafu ma le tele o ni faaletonu sa i ai, a o le tetee lava i mea sa fai e Papa Stui ma le HRPP ma le Faigamalo. Ia, faamalu faafetai tele Tai Tuafalemana. A silafia e le kamupani e ana le vaalele faasalalauga a le Malo fai mai e leaga ma le sefe le vaalele, e mautinoa e sue le kamupani vaalele ona ua fai mai e leaga le vaalele. Sao lelei le saunoaga lea a Tatanoa, a sue i le, i le, i le tau faamamaina o le, o le kamupani vaalele. RJS, o lea na saunoa le Taitai Sili e le o se kilokilo i tupe ae ua fai le vaalele ina ia fesoasoani i o tatou tagata Samoa. Manaia le saunoaga a RJS. Manaia ia e fia faalogologo lava pe a maumau pe ana faapea a to le malosi o le toeaina auai le fono. Toe, toe savusa, fufulu muamua le vaalele te i ua pe fua ia puisu o le Minisita o Vaalele. Vaevae lea i ai. Malo Toe! Ioe, e le tuumamaina le fufulu lea. Paula Banks, e fai mai lava e utu le, le, le siilima ae matua le mananao lava e faaauau ni mea sa fai e le HRPP, ae leai se isi e tusilima o latou lava lea e piopio. Savelio Savelio, o le vaa e tatau na lele mai Peretania sau i lalo o laisene o le vaa lau uka ae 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 le o le express license. Ia, Savelio, ou te le i faalogo atu i lena mea, a, ae faafetai o le a faamauina i lalo se i toe tilotilo i ai po o le a le laisene lea na, lea na lele mai ai le vaalele. Ia, ai o se laisene foi lea o le free air a matou nei i Ausetalia. Ia, Lata Arona, malo lava, faamalie atu Tina, o tatou lava suaga faale-faasoa. Malo i mo le tatou polokalame, ia lelei, Arona, lau faafofoga mai Tina. Faamalu ai i fesili ia Atanoa faamolemole Toleafoa, o le a foi ua faatu le lafo a le Palemia ona faaiu lea o le fonotaga anapo e uiga i le faaiuga ua maea o Tulafono ua pasia? O le fesili na faamalu ai, fesili atu ia Atanoa faamolemole lava, O le a foi ua, o lea foi, o lea foi ua faatu le lafo a le Palemia ona faaiu ai lea o le fonotaga anapo e uiga i le faaiuga ua maea ma Tulafono ua pasia. Atanoa? Faafetai lava. O au ou te le i maua lelei le uiga o le, o le fesili faamolemole atu Toleafoa, pe mafai lava ona e toe saunoa i. Ia, o le fesili pea, o lea foi ua faatu le lafo a le Palemia ona faaiu ai lea o le fonotaga anapo e uiga i faaiuga ua maea ma Tulafono ua pasia. Ia, lona uiga o ni mea ua uma na, ou te le i, na uma loa le tautalaga foi lea a le Minisita o Faamasinoga, a, Minisita foi lea o Leoleo, a, Uma loa na ia ou le fia matamata atu loa. Sa ou toe onosai lava la ia le toe matamata atu a o fofoga ia ia le afioga ia Mulipola Anarosa. Ia manaia lava le alu a si ou tuafafine, matua JR lava lana sau, toe oti lava i le fufulu. Ioe. Ia, ou te iloa lava, o lena lava na ou fagogoa ai loa, ia ma tape ai loa ma lau TV, lea la ou te le iloa ai le mea lea e fai mai ai faamaluai. RJS, A fesili nei i le tele o palani holiday i Fiji o le latou lava tali uo o fili tala uo o Fiji ona o le taugofie o pasese nai lo Samoa. Sao lelei le mea lea a Tatanoa. Ia matou nei, so se palani e ta te talanoa ai, o Fiti lava e o i ai, fai mai e taugofie, a, taugofie, Toe lelei ia finale ia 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 hotel lelei finale le le faa le mo le aganuu a a Fiti finale. O le le mea na te fesili atu foi i palagi a matou faigaluega o Fiti lava e o ai latou. Na ou talatalanoa, try Samoa. Alu i Samoa, ae alu la i Savaii, alu i Samoa, aua te alu i Upolu, alu i Savaii. O na e te iloa ai mea o le Samoa. Ia, A o le tele o palagi, o Fiti lava ona o le a? Ona o le taugofie le o i Fiti. Solomona Solomona, fesili, O le a se lagona ua i ai nei tagata i mea ia ua aliae mai? Fesili, O le a se lagona ua i ai nei tagata i mea nei? O le a se lagona o tagata a tatanoa i nā he Samoa? Ia, ma, malo, se, se, se u toe foi tasi ai tua faamolemole i le mataupu lea. Le, le sa laga mai foi lele, a, aua e tasi la lea, manatua foi o le atinae lenei o le tagata tafafao maimoa mai fafo. I. E matautia foi le pe a ma le 300, 400 miliona e maua mai ai, a, tagata tafafao maimoa. Lea la na iloa, lea lava o lo o iloa e le tatou atunuu, o le tasi lea up and coming earner for le tatou atunuu i, i mea la ia o tagata tafafao maimoa mai fafo. Lea la la sii nei i luga ia le tau o le, o le, o le pasese, aua o le mea manino lava la lena. O lona uiga ua faaletonu ai foi la ma le, ma le foi atinae o le turisi. A. I. Aua lea na laga, lea na e saunoa tonu ai i ai Toleafoa i le, i le vaega, a, i le vaega lea. O lea e, mas, e fiafia tagata e o i Fiti, ona e le gata ina taugofie pasese, ae taugofie foi lele ma, ma faletalimalo. A. I. Le mea la i ai nei, a faapea la o le, o le tulaga lea, lea na tasi o, o, o tusitusi o le tatou polokalame, 2200, a, le, mo le one way, a, I. Lona uiga, ua ofi ai foi i ina ma le, ma le turisi, a, I. Ua le aoga, ua fai ai foi i ina ma le turisi, aua e le toe i ai se isi e toe fia, e toe fia sau e, e a foi, e, e asiasi mai i Samoa. I. Lona uiga, e le gata la ina, na, na afaina ia le, ia le, ia le, a, le kamupani vaalele, a, I. Na afaina ai foi ma turisi e fia o mai i Samoa. A. Ioe, pei la le, pe, pe o le tulaga lena lea sa, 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 e, aua e manaia tele le, le vaega lea, aua lea la ua taofi le vaalele, a lea la a, e ono faaletonu ai ia ma le, a, ma le atinae lea o le turisi, a, atinae o le, o le, le ia, a Samoa. Aua lea la la toe tuu i ai le isi tau, ia ona taugata ai lea o Toleafoa. I. Ou te manatua lava ia aso ia. A, I. a te alu atu i Samoa foi lele te alu agai i Niu Sila. A, I. ia, e oo lava i le 2000 le tau. A, e oo lava i le 2000 le tau. A, I. and so unless it's very important, i seasa e fia malaga agai i fafo. E seasea e fia malaga agai i fafo. Faapena foi la ma le tatou ma le tatou tourism industry i lena foi vaitau, a, I. e seasea foi tagata e fia vaai iā Samoa, a, I. e e malaga tafao mai i tatou atunuu, ona o le a? O le tele o le tau sa i ai. A. Moi lelei. Leai la le suiga foi lele i le vaitaimi nei la last 8 years, a. Ia lea la ua, ua na, na tatou vaai ai, ua toatele tagata ua omai e tafafao mai Samoa. Ia, lea foi la ua toe faalava foi la le vaega lea, ia o lona uiga, ia ailoga foi o le a toe tele ni tagata e omai, you know, i totonu e, e a foi i le, i le tatou atunuu. Aua ou te lagona, o le finagalo lea o le Malo ua leva ona faatalitali ai, ia le gata i, i, i latou e le e fai a latou pisinisi foi lea mataaga e omai agai i ai ia, ia aua o le tele o tagata ia sa omai mai fafo, e omai o i tua. E omai o i afioaga i tua i mea o lo o i ai ia nai, ia nai tamai fale foi lea, tamai fale Samoa foi ia o lo o o atu tagata experience ai ia le olaga faa-Samoa. E nonofo foi lea i tamai fale ia foi lele, ia e a foi e open, e a foi o le experience na mo tagata o lo o manao ai. Ia o lona a sii nei la ia pasese o vaalele nei pe a omai, ia o lona uiga, ia la la mea la mai maua ai fua la lau tupe tele le lau alu e, ou te alu ou te moe ai i fafo i le, ae ou te alu lava o alu atu au ia moe i fafo i le matou fale. E pei o tulaga na tatou te tilotilo i ai foi lele, I consequences o le vaega lenei, ia ua leai ai se se a foi se tatou vaalele. Ia, e leai nei se tatou vaalele, ia o pei o mea na e tilotilo i ai foi lea i le i consequences o tonu nei, ia e taofi le ia le atinae lea. A o le atinae o le vaalele, e matuai fetaui lelei ma le atinae lea o turisi. Ioe. Faigofie le ia le omai tagata foi lea i nei, e omai tagata e omai foi i Samoa. Ia ae peitai ane, ia lea ua faia foi le le afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia pau lava le tulaga ia tatou ia na o le tatou tatalo lava ia fai foi aua ia pei foi ona silafia Toleafoa, toatele tele le tatou atunuu ia e i ai ia foi i atinae nei o faletalimalo, aemaise lava ia beach fales ma tulaga faapena. Ia sa faamoemoe uma i le atinae lenei. A e mea sili lava, e faamoemoe uma i tagata e malaga mai fafo. Turisi ia mai fafo e omai e experience foi ia le olaga o Samoa. Ia peitai, ou te iloa ia o le a tuutaia uma lava nei fuafuaga. Ia aemaise foi o aiga ua fia latou tupe foi lele e aumai e fesoasoani ai i a latou pisinisi. Aua o le mea manino lava le mea lea o le a tulai mai nei, tele lava la le afaina o le a i ai ia nai tourist operators, ia po o tagata ia e accommodation i mea e nonofo ai tagata e malaga mai fafo, ia o nai aiga foi ia e masani ona, aemaise foi matou ia o lo o nonofo i Apia, e masani lava ona matou tietie i tua, ia po o Aso Sa, po o Aso Toonai, taimi faapena, ia maua ai le avanoa foi lele e a foi e fai ai sina taumafataga, fai foi sina faamalositino i a foi i nai pisinisi ia i tua, ia ma fesoasoani ai ia i latou. O le o le e pei la o le o le popolega tele lava la lena lea o le a i ai, e le gata ua afaina nei la ia le le travel i vaalele, ia a o le afaina atu ai ma ma le atinae lea o foi o Tunisi, o Turisi. Pei la o le tulaga lena, ia aua ia o lea foi sa taumafai mai ia ia faletalimalo tetele nei e aumai nei, ia o lea foi la la ia pei o le o le o le telega o le tilotilo i aafiaga la ia o le o le aafiaga la ia o le leai o se tatou o se tatou vaalele. Because unless lava la e feutaga'i nei la le Malo ma le Air New Zealand, faamolemole, matua tuu i tua ia kou ni kau e attract mai ai ia turisi. Ia lea tatou te iloa, ia e le pulea faapena foi ia kamupani vaalele tetele ia. Mo'i lelei Atanor. Tusa e fika ifo lava i le turisi lea la alu atu, e fika ifo lava i le palagi faapea, o le tupe lea e totogi ai lau pasese ou te alu i Samoa, e mafai e le tupe lena le pasese lea na totogi ai lau pasese i Fiti ma le mea ou te moe ai ma le mea ou te nofo ai ma le mea ou te tafao ai. Tusa ia, tuu atu ai ma lou atalii ma lou toalua ma lou afafine, ia, ma le, ma le, ma le, ma le tagata tausikama o le ogalii, faapea, a o le pau matou pasese tuufaatasi, a matou o i Fiti, e maua ai le matou hotel, ai fua, inu fua, tafao fua, ia ma matamata i le aganuu o Fiti i le tupe atoa lea la alu i le vaalele lea e o i Samoa. Pei o lagona na, o le susuga ia Sovale Falavaau fai mai, e le tatau ona aumaia a latou uiga faavaega upufai i totonu o le Maota Fono o Samoa, aua o le Maota e talanoaina ai le manuia ma le agai i luma o le atunuu atoa. Ana ni upu foi a le HRPP ua tutuli, ua tutuli i fafo. Ioe. Heni a Togavaia, talofa ma le talofa malo le maleifua mai Samoa. Faatalofa atu foi ia Atanoa, faamolemole ia Atanoa a e vaai lelei i mata e fofoga o le fetalai e emoemo solo mata. Alofa atu Atanoa, faafetai lava. Ia, o lea foi e fia faaleo atu le, Ia, faaleo le mai. finagalo o faataape filemu faamaopoopo. Ia. Fai mai ia lona ia finagalo, ia, pei lava o la e taumafai le faigamalo a le FAST e kopi i, e taumafai le faigamalo a le FAST a le, e mulimuli ia Tupua ma ana, ma ana metotia. O le pakuamoa. Ia, Laka Arona. Ia. Se i faauma atu lava. Ia, lelei. Ia, ae fai mai ia le finagalo o Tonu Lata, fai mai le Minisita o Faalave, o Faa, mai le Minisita faavalevalea tupe, e lelei foi ua sau le faamai se i iloa ai le mea e tatau, ua sau le faamai se i iloa ai le mea e tatau ona fai. E ku mai lava i le e, e ka'u mai lava i le gutu tele o le Minisita lona faavalevalea ma nei tala kuu lafoai o ola o le atunuu lea e talanoa mai ai le manuti. Ia, o le finagalo lena o Lata, ia o au ou te le i faalogologo se fono lau Afioga ataatanoa faapea foi le faafofoga mai foi a le mamalu o le atunuu. Laka Arona, ia, saunoa Ua uma. Ia, Laka Arona, o ke ofo lava a'u vaega le FAS ua latou silafia lelei o tagata ia na faia le faaiuga o le vaalele ua leva na galulue i le itu tau tupe so le so le taliaina ni fautuaga so o se tagata lava e le fautuaina. Mo'i lelei la Karona, Kerimete Lima Patolo, faatalofa atu ia te outou Vaasetolu, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, aemaise susuga i le Engineer ia Mike. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga i le Aposetolo Kerimete Lima Patolo, malo le faatasi mai. La Karona e faigata ona faamalamalama ona ua uu le power, pe sese pe sao, o le tali lava e leai. Mo'i lelei. Um, si tagata sitaseni Ellen Barnes, e le taugofie le kamupani vaalele, le mafuaaga o le cancel ai, faapea foi, faapea e le saogalemu o se toe lalo popo o le kamupani i le va tau faatauvaaga ia ma le isi kamupani vaalele o le lalolagi. O le mea lea e tatau ona faaeteete ai tatou. Ioe, o le, ioe, e whina le e iu na eme fo le ata ua toe su mai ai tatou whina le i le tau faatauvaina o ia kamupani tetele. Toe Savusa, sili ai le totogi o le pasese e alu i Fiti sueloa ma le o ngā wha'i e whakawhea ai i Samoa. Ioe, manaia Toi, malo Toi. O le o ngā wha'i mō ia ma le o ngā wha'i mō ato, mō maana ato. Ia, Kerimete 5 patolo, Kerimete ma 5 patolo. O le faafitauli lea o tupu i si o tatou atunuu, lea na saunoa i ai le susuga ia Doctor Tuilaepa Lupes o le ai sailele Malielegaoi, e le mafai ona fai e le Inisitia le Inisinia taavale le galuega a le fomai. I mea tonu lava le atanoa, a ua omai inisinia loke mea kau le e oo i le latou malamalama, a RJS Toe Savuta, alu muamua i Fiti e sue loa le paopao e aloalo ai i Samoa. Ioe, e faapea le tupu le mea lena Atanoa, e o nei tagata i paopao e atu i Fiti e o i Samoa, pei o aso la, faamalu a ii, faamolemole Atanoa, na, na o, na ou fesili atu ae finagalo E le talia ua lava, ua le talia ua lava foi lea ina ne i te i ua e afaina ai i le faigamalo e pei o le sui faipule o Lealailepule te i ua e afaina ai. Ioe, ia, e lelei Lealailepule, lea la ku whina le faatoese atu. Ia, o le ua atatanoa le tesa, ia, e le mafai na, na, o le tesa le mea lea talanoa mai ai. Ia, la Karona, e fiu e sisio i le mafuaaga ua iloa atu lava e pule Laauli faaiuga uma lava o Minisita o le fesili ia Laauli. A faapea mai ia Laauli, nou, ia, na fai lava lea e le Minisita le tali ia, e sio i ai le mea e palaa ai. Ioe, pei o pei foliga mai e, ia o le mafaufauga lena a le vasega a Talanoa. Ia, ae ou te le iloa, ae ou te iloa e au ia e leai e le faapena Laauli. Ia, Trish e Sarah, taeao manuia ma atu Samoa, viiga le Atua. O le vaalele o se aseta mo le atunuu. E leai lava se atunuu e le aitalafu e oo foi i le aufaipisinisi. Mafua ona mumusu le Malo e avatu le vaalele ona e Palapala loto, ia vaai la lea moa me Therese mea lea na ou finau atu ai, fufulu muamua loto. RJS, afai e 20 miliona se gau a le Samoa Airway sa i ai, ua le tutusa ma le 180 miliona lea la totogi e le tatou atunuu ae leai se vaalele. Vaai la Atanua, toeitiiti a tutusa a, se ma mea o le le, o le le, o le le, le le uta le faaaoga le upu o le tusi, le uta a le poto, RJS, o gau o tatou vaalele sa i ai o le mafuaaga o le tau tautua a le HRPP, Malo a le HRPP sa fai i tatou tagata. Ia, faamanuaii, ou te le matamata foi i le fono ona e atugalu lota le fiafia i le faigamalo tulai mai o le FAST, ae na ou toe kī i lau telefoni anapo ae sau ai loa le faaiuga o le lafo, o le lafo e uiga i le Tulafono o fai. Ioe, ia mea lea e i ai le matou vasega, ki kape, ki kape, ki, a vaai atu loa i foliga o tagata nei, kape, ioe, a vaai atu loa rimoni, ki, koe ma koe repeat rimoni, aua e fiafia uma ia Lealailepule ma le HRPP. Taumoli Fanu, ua avea mea leaga e fai ma mea lelei, avea mea piopio ma mea sao, ua tutusa ma le saka e vela mai e le faalifu. Ia, leitioa foi Samoa foi e fai ona taeao. Ia, malo Taumoli Fanu, manaia le faasoa. Ia, Baby Fredden, ua leai lava se isi e toe fia faalogo i le fono, ua leai se mamalu i aso o Tuilaepa sa faatagata matua. O aso nei, o fono a tamaiti. Mo'i lelei baby, o le mea lena na ou vaai ai Tanoa, e saunoa loa Tuilaepa toe vaai i tatou fono. Fai le amiotonu, tulafale alii o le polokalame, talofa i lua afioga Toleafoa, tausala ia Ainuu, Tanoa Mike, fai mai Lautafi o le vaalele na sau ma le faamai, ae fai mai Fiame o tagata ae galo ia Fiame o le fai mai e pipii foi i le vaalele. Se i toe faitau atu lava le komeni lea, a, talofa i le tou afioga. Fai mai Lautafi o le vaalele na sau ma le faamai, ae fai mai Fiame o tagata, ae galo ia Fiame o le faamai e pipii foi i le vaalele. Ioe. Lilo Fotumanu, Fotuamanu, o le mea moni ua, ua fai mea uma le le alolofa ta te ofo foi ta ita. Ia, fai mai loa lea o fai le amiotonu, tau falealii fai mai, that's why e lele ai le fai laava a tatou vaalele e control lava e tatou. Ia RJS, moni lelei le faasoa faamalu ai ua toe fia matamata se isi i se fono. Atalanoa, o lea o le a pasi le vaalele. Talu ai ona ou te talitonu, o lea ua uma ona fai le latou fono. Ae mataulia foi ia, e lelei lava le toe faalogologo tasi mai ae se i fai atu le finagalo o le atunuu i luga o le tatou polokalame. Ia, le ala lena a fia faaali sou finagalo, ia ona e sau lea i luga o le vasega a NU le api o foliga, pe te sau foi i luga o le YouTube, faaali lelei mai lau tofa, pe te au i le Vaega Faaupufai o le FAST, pei o Savelio, pe te au i le Vaega Faaupufai le, ae fai faalelei mai, ona lau atu la ia lea aua le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu, aemaise o lo o faia o latou tofa i totonu o le tatou Fono. Ia, a faapea lava la e te fia kamaleaga ma e faalii, ia e le faaalia lava lou finagalo. E te fiu e sue se polokalame e faaali ai lou finagalo, seiloga lava e te sau i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lo o tatala atu ai finagalo o le atunuu. Ia, o le isi tatou mataupu Atanua, pe i ai se mataupu ua fia faaali mai le la alu atu i se tatou mataupu. Saunoa loa oe, Toleafoa. Ia lelei. A oe a Ainuu, leai. O le tulaga lea lea na ou faalogo ai, mataulia foi sa tatou pisa lava i le mataupu lea o le fai o suega, sue uma tagata po o maua i le aisa, a. Lea na faaali e le faipule o le HRPP. Ia, sa manaia la le faaaliga mai e Fina lea o le tulaga lena, e tele lava faipule o le HRPP sa talanoa ai ma avatu le agaga. Ia, ae te i ua tali mai ananafi le susuga ia Faualo, o na faalogo atu lava la ia, o au ia matua lagona lava la ua faanoanoa. O le, o le tali a Fauvalo, e faalogologo atu lava, e ese le manaia, tali faaloia, tali faatagata e malamalama i le Tulafono ma mea uma na. Manaia ia lata faalogologo. Pau lava le mea ta faanoanoa ai, o, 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 o mataupu nei, o mataupu o lo o aafia ai le, le ola o le, o le atunuu. O mea nei o laau faasaina. Manaia foi le taumafai atu o le afioga foi ia Peseta, ia mai ni satelite. O lea lava e le i maua ia le, ia le tagata na, na, na maliu ai ia le, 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 le atalii lea sa i Vaitele. Lea la e manaia le faalogologo, ia sa faapena foi ona fetaliai a la ia lea. A o le mea foi lale na tulai atu loa le isi faipule o le HRPP, Ea, pe a sa avatu foi le tuualalo i isi foi faipule, e fai nai test, test ai tatou ia po o maua i laau faasaina i luga o taavale po o a mea aua leaga lea ua ua maua mo mea o mea foi nale o mo mea o mea foi nale e ula ai le aisa a, mo mea o mo mea o paipa, mo mea o foi nale o paipa foi lea e ula ai mo totonu o le taavale a le tama ma le teine lea na, lea na maua ai foi lea e leoleo. Ia ma ua faapena ona taape atu foi i isi vaega o le atunuu. Ia, te i lea lea ua manaia lava la le saunoaga a le faipule lea, ou te le o maua atu po o le faipule a Falelatai. Lelei tele finagalo o faipule ia a le HRPP, i Falelatai ma le sui lea mai o i Aleipata i le Itupa i Luga. Manaia la le una'i atu faapea foi le susuga ia Peseta, ia taitai, Sui Taitai foi ia Lauofo. Manaia le avatuga o, o, o finagalo o le mataupu. Ae tali mai la le Minisita, fai mai, Minisita lea o Leoleo, e faigata tele le mea lea o le sue o, o tatou i le tulaga la ia pei e le test tatou po o maua i le, a, po o maua i le aisa, ia pei o le mea foi lale, na fai mai lea lea, e faigata tulaga na ona o le, ona o loia, ona o loia o le aiatatau, o le aiatatau foi lale pe tau apply mai le international, a, o le aiatatau e le mafai, e faigata tele le, ona fai se foi lale se Tulafono. O le mea la lea na augani atu ai le, le Vaega Faaupufai a le HRPP ma ona sui mamalu, e fai se Tulafono, fai se Tulafono ae fai mai le tali, e le mafai ona o tulaga pina le o loia, ia ona o le aiatatau. Ia, ia te au la ia maimau pe ana faapea o lea sa auai ia le afioga ia Papasitoi, le afioga i le Taitai Sili. Ou te manatua na ou fesili ia, ia Tuilaepa i le tulaga lea talanoa, tali toeaina e le o i ai se Tulafono. A, ia, ae pule lava latou, ae leai se Tulafono. Ia, lea la lea ua fai atu loa faipule o pe le fai se Tulafono e whina le e mafai ai la ona taofi le taavale po maua oe i le aisa whina e siaki. Ia, o, o le tulaga na na momoli atu ai foi nale. A, e le faapea la o se Tulafono e siaki ai ia whina le ia faapea faapitoa mo le, mo le Maota Fono. La e na avatu faalauaitele foi nale, a o le tali lea na aumai. A na ou nofonofo mafaufau faapea, ua uma ona pasi le Tulafono a Tatanoa, e le aiā o tagata toatele ma le aiā o tagata toatasi. O le aiā o tagata toatele ma le aiā o tagata toatasi. I lau lava ia la vaivaiga, ua uma ona pasia le Tulafono lena, e le o i ai le Tulafono faapea na o le aiā o tagata toatasi, aiā o tagata toatele. O le aisa lea e tupu, o le aiā o tagata toatele. E le sau la le tagata toatasi e fai lona aiā ma fai ai ana saolotoga ma fai ai lava mea e manao ai ona o le aiā ua le mafai ona fai se Tulafono. Ae faafefea le tagata lautele? Lea ua la ua i ai le Tulafono. Mea na maimau lava pe ana faapea sa i ai le Taitai Sili ae se i fesili i le mea lea, ou te mautinoa lava ua uma ona pasi i totonu o le Faavae a Samoa ua i ai le aiā tagata toatele e faatatau la i mataupu la ia lea na, lea na tau faaofi i totonu se Tulafono. O le matua le alofa o lea faaiuga e le mafai. E faafefea ona le mafai? O lea e mafai i atunuu nei ona o le a? Ona o le lelei mo Samoa, o le lelei, o le best interest for the country, o le lelei mo Samoa, mo le atunuu o Samoa. E le se lelei mo se tagata e toatasi. O le sueina o le tagata i le aisa, O le lelei mo Samoa uma, aua e tusa lava pe te le aisa, e te afaina lava ona tagata aisa. E leai lava se eseesega ma le oga, e leai ma se eseesega ma le tagata oga tanoa. Tusa pe te ave taavale i luga o le auala e te le oga, e te lavea le taavale i le oga, e oti. E faapena foi le aisa. Tusa pe te le aisa, a o le a la le aiatatau lea e fai mai e le mafai? O le Tulafono. E so o se Tulafono, o le Tulafono o la e avatu i totonu o le Palemene. O le Palemene e faia Tulafono, ma o le Fono Sili lava lena a tatou i Samoa, o le Palemene. Fai le Tulafono. O a la Tulafono e mafai ona taofia mai ona o tulaga o loia, a o a Tulafono e mafai? Sole, ta te ofo ta ita a talatalanoa. Ta te ofo ta ita po o a Tulafono e mafai ona, a mananao lava e fai le Tulafono, fai le Tulafono. Ae a mananao lava e leai se Tulafono, e aumai e le isi Tulafono. O au ia, matua ou teena lava le saunoaga a le a le Afioga i le Minisita ia Faualo. E matua le make sense lava i lau faalogologo, o lea na ou iloa lelei lava e taita ia tagata faalogologo ma mulimulitai foi lale i si o tatou Malo, o la ua i ai le aiatatau a tagata lautele, tagata toatele, aiatatau a tagata toatele, lea ua i totonu o le Faavae, lea ua uma ona pasi. O a la le aia lea e talanoa mai ai e faigata ona o le aiatatau? Pei la o le mea lena lea ta te nofo ai, maimau a, ona ou manatu pe, pe fina, ia ai ona o le mafaufau foi lena o nai sui usufono HRPP te i ua faasala, te i ua faasala aua a na o i ai, oi, ou te faasala, ou te manao ou te sala i le mea sao. Ou te tu ai i luga, pei o le mea lea na faasala ai Rimoni, amuia Rimoni ua faasala i le mea sao. Ioe, pei o tulaga na, lea la la ua vaai nei i le mea lea, e le taitai talafeagai ma ou taliaina lea tulaga a talatalanoa, ona afai e fai le Tulafono e siaki ai tagata ogagā, ogagā, aisea? Aua foi mo tagata le maluaga e siaki, le a le mea e le fai ai se Tulafono o le mea lea na fai atu ai le Minisita o le HRPP, Na o le Tulafono. Na o le Tulafono. Ae sau fai mai leaga e faigata, leaga faigata lea. Afai na te le mafai ona fai le fina le le Tulafono, faamavae. Ae sau se isi Minisita o leoleo e sau e fai le Tulafono. O le faigofie o lea mataupu. Ah. Ia, o le, ia faafetai ia Toleafoa, ia aua e a foi i le tulaga lena lea ua ou e saunoa i le finagalo o le afioga foi ia Faualo, a, ia e, I think o le, o le mea muamua e tatau ona manatua, i lalo o le Faavae o Samoa, a, e tutusa uma tagata i lalo o le Faavae o Samoa, a, e le sili atu oe i lou, lou, lou uso a tagata, a, po o oe la o ai, a, e leai lava sau, a, e te le pule atu i le isi, le isi tagata, a, e uma faapena, e tutusa uma tagata, a. E faigata la ona ou taliaina le finagalo lena faapea o loia, a, e i ai le aiatatau a loia. O le aiatatau a le loia, e tutusa lelei lava ma lau aiatatau, a, o se tagatanuu o Samoa, a, e tutusa lelei lava le aiatatau a le loia ma le aiatatau a le tagata. Ia, o totonu la o le Palemene, ia manatua foi la oe le Palemene, ia, o taitai ia na totofi mai e nuu ma afioaga, a, a, i tu, a, e tutusa pau uma foi lava la latou i lalo o le Tulafono ma lalo o le Faavae a le tatou atunuu. Ae a faapea la, o lea la e filifili atu ai ma loia, a, i le finagalo lea o tagata, pe a sao lau faauigaina o le finagalo o le, o le Afioga ia Faualo, a, o lona uiga faapea e faa, e faa, e faaese mai la latou o loia, e leai la e le tatau ona i totonu o le Palemene. Aua a fai se Tulafono a le Palemene, ia ua sa taputapu o le a fai le tatou siaki, siaki ia foi lele pe tai masina ma siaki, ia i latou i le, i le, i le, a, i le fualaau lea po o le vailaau lea faasaina, a, o le aisa, fai, e le, e leai ma se vaega foi lele faapea mai, A leai la, la a fai la mo tatou, ia a o le vaega la le loia, ia e le faia mo le vaega la leaga o le latou aiatatau. A. I le tilotilo atu i ai foi lele i le faatulagaina o saunoaga faapenei, ma e e a foi e e a foi o lo o fesiligia foi la le tulaga lea o le o le saunoaga a le a le Afioga ia Faualo. A aua e o ia lea tatou te malamalama uma, o faipule uma o le Maota o le Palemene, e i lalo faamalumaluga a le Afioga i le i le a foi le lalo faamalumaluga a le Fofoga Fetalai. A. Ia, a faapea mai nei la e o le o le o le o le o le fai le Tulafono lea, ae le mafai ona sueina i latou foi lea o loia, a. O ua i faaletonu tele o lena vaega foi lea. Afai lava ua oe o le se loia a o la ua avea oe ma faipule, a. Ia o lau galuega, o lau galuega tu, o lau galuega lea, main job lea i ai, o le faipule. Ia, a leai la se mea o oto mai ai fua la lou loia i totonu i i. Leaga o oe o le faipule, a. A o le Tulafono e, e, e augani atu ai ia le HRPP, ia mafai ona sue tatou, sue uma tatou, ia po o i ai se trace foi lele o le, o le, o le, o le, o le vailaau faasaina lea. A. E, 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 e le, e, e, ia, tailo i ai, ae e le taliaina, it doesn't make sense. E ona e saunoa foi i Tupua, ia le mea lea o lo o saunoa i ai ia le afioga foi i le Minisita, i le tulaga lea foi lele o le, e le o make sense le mea lea faapea mai e, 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 e faigata, ma e le mafai, ia ona o le loia, a, ona o le loia. You know, but you know, I, at the end of the day, o le, o le, o le fesili lava la, a, o le fesili e, e tatau lava ona fesili ai, a, you know, e, e, e a foi, o le a le mea o lo o faaufiufi e te musu ai, e a foi e fai le test, e pe, pe fai suesuega nei, a, because o le, o le, you know, end of the day, o le, o le, o le, o le vaega lena, ma e fua i se a le, le musu e fai le test. You know, e, e, e pei la o le, o le, o le vaega lena foi le, aua e i lou iloa i le, i le, i le taimi lenei, o lona uiga, you know, e tatau foi ona mafaufau i ai faipule o le, o le Vaega Faaupufai a le FAST, i le vaega lenei, i, i tulaga e tatau, a faapea e mananao e fai se Tulafono, ia, e manao, e mananao, e tatau foi la ona tutū faatasi ia faipule o le, o le HRPP ma faipule o le, o le, o le FAST, ina ia mafai ona pasi ai ia le, ia le ituaiga Tulafono faapenei, e mafai ai ona fai suesuega, e mafai ai ona fai suesuega o mea nei, aemaise lava o vailaau faasaina nei, mai le faaaogaina e tagata o lo o, ia aua e sao ai, you know, e, e ono lavea ai lau taavale, you know, e ono afaina ai ia, ia, ia ou tuaoi, e, au, e ono afaina ai ia tagata lautele o le atunuu. E pei o tulaga na e tatau ai ona fai, e oo lava e oo faaiuga foi lava, e le o, e le o toe talafeagai foi faaiuga e fai i tagata o lo o tagofia ia, ia vailaau nei ia faasaina. E pei o le tulaga lena e, e tailo i ai, a o au ia ou te, ou te le ioe foi au ia i ai Toleafoa i le finagalo lena e pei ona faapea o le a leaga o aiatatau, o aiatatau e, e a foi. Aua leaga o le mea tonu lava lena lea ua i ai nei. Aua a aumai nei, avatu foi la, ia leaga o, o le a avatu la lau, o, e i ai la lau aiatatau e le, ou te faapea atu ai, ia e le faamolemole, e le, e le, e le fia suea foi au. A, e le fia suea. A, aua a aumai loa le, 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 le defense na o le, a, o lau aiatatau, a, ia ona masalomia loa lea o, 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 o lau faaiuga lea e tau fai mai. A, you know, ae o le Tulafono lea ta, ta, e talanoa ai, o le Tulafono e fia fai i totonu o le Palemene. Tulafono e fai i totonu o le Palemene. O lona uiga, e leai lava se mea o le a taofi ai, pe faapea, e sorry, e leaga e, e a foi, e i ai lau aiatatau o au o le loia. Sorry, e i ai lau aiatatau o au o le suetusi. A, tulaga faapea, e le galuega taitasi lea tatou te talatalanoa. A, ae faigata tele ona faapea o i ai se Tulafono faapena, aua e Tulafono uma, o so o se atunuu lava, a, o oe a Faamasino po o oe o le loia, po o oe lava o se ordinary tagatanuu foi lea, a, e leai a faapea o le a sau loa se faiga leoleo ae sue oe e maua ai mea ia, ia o lona uiga e molia oe i le Tulafono. A, Moi e lelei. le faapea la Tulafono ae fai mai loa laia, sorry e le mafai leaga o lea sa faaaoga lou aiatatau foi lea leaga o au o le loia. A, mea la na e, e I don't agree with le, le a foi le, i le finagalo e pei ona faaalia e, e le afioga foi i le afioga i le Minisita, ne i te i ua, ua, ua foi ua faapea ai e i ai se mea o, e i ai se isi mea o agai i ai le, le finagalo, but o le faauigaina lena o le saunoaga a le afioga i le Minisita, o le tulaga foi lea faapea, i lea ua saunoa ai i le teena o le, o le, o le, o le faatu lea, ia faapea mai leaga e o Tulafono tau loia, a. Another law, o le loia e tutusa lelei lana aiatatau, ia, ma le suetusi, a, ia, ma le leoleo, e tutusa lelei a latou aiatatau i lalo o le Tulafono a le tatou atunuu. A, Tauletoa. Ia, malo le saunoa ataatānoa. Ia, o lea e fai mai le matou au tusitusi i lona uiga e, e aisa foi ia le Minisita na fua i le musu a le Faitulafono. Ia, o lea foi fai mai ia le matou au tusitusi, o lea e, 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 e tusilima ia, ia le vaega a le, a le FAST i le HRPP, fai mai o faipule le HRPP e ai aisa. Ia, a lea e mumusu, a lea e mananao le HRPP e fai le test, ae mumusu le FAST e fai le test. Ia, o finagalo na o le matou au tusitusi. Ia, a o le i see ese ma le mataupu lea Toleafoa, o lea e sau ia le fesili mai ia Veta Arona e fia fesili atu i lau Afioga i le Tusitala Ataatanoa, Pe ua oo atu se faaaliga ia te, ia te oe, o lea na fai mai Laauli i le TV 2, e i ai le tusitala lea i Samoa o lo o ia ave tala sese i le leitio i Ausetalia, o le vaavaai, o le, o, o, o le a vaa, vaavaai i ai le, le faigamalo. O lona uiga, o ataatanoa pe ua maua e ataatanoa lea faaaliga faamolemole. Ia, a le i tali mai lau Afioga i le ataatanoa Tessa, ia, o au e, ou te, ou te, faa, ou te le faasaoina le saunoaga a Laauli o lo o e aumaia ni tala sese i inei. Leai, na o tala sao lava o mea na e tutupu i ina lea e te aumaia i inei aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O lea foi lava e le i uma le tatou suesuega ia Vaasa lea na alu i fafo e aunoa ma se, ma se faanofo, faanofo vavaaia. Talu ai ia o na e te, e te gasegase a lea na tali mai foi ia Agafili na te le iloa se mea faapena. Ia ae talu ai ona o lena e te gasegase, a ua leva ona fia avatu sou pasese e te alu sao ai lava ia Vaasa manu le le i toe afio mai Vaasa i inei, e te tago e faa-interview Vaasa aua leaga o lau aiatatau na o oe o le tusitala. O lea la e taumafai lava Laauli e punipuni mai ia Vaasa lea na alu i fafo e aunoa ma se faanofo vavaaia, ia a lea e faasalalau e tatou leaga o le mea moni o lea e i ai tatou faamaumauga. Ia ae tatanoa, ia o le tala atu na. Ia, e le o Laauli la e punipunia. O le, o le saunoaga a Laauli, e i ai le tusitala, a, la e finau, o le saunoaga ia la e sao le saunoaga. Ia, e le iloa po o ai le tusitala. A o le mea la lea ou te fai atu nei, o tatou tala, o lea lava tatou te vaavaai atu ai i luga o Samoa, o folafola mai, o folafola mai le miliona. Ia ona tatou talanoa lea i ai, e le ni, e le ni mea pepelo la, o mea moi. Lea lea tatou talatalanoa foi i tele o folafolaga ia e fai mai e le taunuu a talatalanoa. Ia ou te iloa la e leai lava ma se mea o tatou lipotia faapea e sese, lea lava tatou te vaavaai atu. Ia ae ou te iloa e le o lau Afioga, ia ae lava ona e isi foi ia tagata. Ae a faapea foi o lau Afioga, ia o lea e manino le mata o le vai. O lea na folafola lelei mai e lana susuga ia le tele o nei mau mea, ia e leai ma se mea o fina lea o faataunuuina. A faataunuu foi, ua faataunuu i isi foi poloketi e le o le poloketi lea na amata mai ai. O le mea lava ia na tatou faalogo uma o le a tuulima atu, o le a tuulima atu le miliona. Tuulima atu, a, e le i faapea mai o le a avatu ia na tou apply mai la ia lea, leai na tuulima. O mea la na pei o le tali atu lena i le vasega a fina le a Ainuu, ia o, o le ia fina le le susuga ia Arona, ia o le tali atu lena a le matou vasega. Ia tailo la a tanoa po o le a sou saunoaga. Ia, o le tulaga lena, ua ga ua a faapea, ua e te le i faalogo au ia i ai, e leai foi se se faamatalaga faapea, you know, o lea ua o lea ua agai ia le ia le ia le susuga ia Laauli i le i le i le tulaga lea. Lea ua agai le susuga ia Laauli i le tulaga lea, aua o le mea lena e lelei ai a ia le tatou talanoa ai i mea moni. A, mea lena e tatou talanoa i mea moni. A, ia, e a foi ona agai foi lea i ai i le tulaga lena, ia aua i lou lava lagona foi lele, a, e le o taua e ai foi e le e le susuga ia Laauli ia le suafa, ia po o le igoa o le a foi o le tusitala lea, a, e le o taua e a foi, ia ma e, ia aua o le mea foi lava manino, ia o le toatele lava foi o lea foi lava e toatele tusitala o lo o agai atu i fafo, i o lo o fai latou lipoti i fafo. Lona uiga, o lea e faalauaitele le le a foi le finagalo o ai foi o Laauli i le taimi lenei, ae pau lava le mea taua, o le talanoa i le mea tonu ma le mea moni o lo o tupu. Malie. E le talanoa i le mea tonu ma le mea moni, ia o le mea lena e tatau ona ona talanoa i ai. Ia, e a foi la i le, ia o lo o faatalitali lava la po o ai lea o lo o faasino i ai le saunoaga a le Afioga ia Laauli. O le a la o lo o, pe a faapea ua, ua fai se, se finagalo o lo o, o a foi o, o lo o faia tulaga na, aua e, o, o le mea sao, you know, o le mea sao o le mea e tatau ona fai. Fai le suesuega, fai se suesuega foi lele pe a faapea o le, tu, o le tulaga lena, o le, o le tulaga lena, aua o le tulaga foi lea i ai, a, o lea lava foi la o lo o maua lelei, e toatele foi ia tagata o lo o lipoti atu mai Samoa nei, ia tagata foi lea tusitala, a, ae ua faapea ita i ai, o le matuā ese o le mea lea e talanoa mai ai, a, ma e manatu latou foi lele, e matua sao lava latou i mea la ua talanoa i ai, a. O le isi foi mea e tupu e manatu lava latou, na pau lava lea o le mea na o le matuai osofai, osofai, osofai o lipoti a tagata foi ia o lo o avatu e taumafai e, o la e tau talanoa i le mea moni, a. Na pau lava le mea o le osofai ma faasese, o le, o le, o le, o le tulaga lena foi lele lea ta te manatu ta ita i ai, you know. Ia, e tatau, tatau lava ona, ona, pe a faapea e tatau, ona tatau ona fai se, se suesuega faapea. Ia, ma talanoa i ai, talanoa i ai, ia, i, i faiga o latou lipoti ma tulaga faapena, ae le tailo i ai, aua na ou saunoa Laauli, ou te le i maua foi e au ia, e leai foi se faaaliga, you know. Ia, ona o na ua saunoa ia, ia, ia Laauli i le tulaga lea, ia, talitali atu i ai po o le a tonu le, le, le uiga o le, o le, o le, o le faamoemoe lea, aua o lea tatou te iloa le tele foi o le faaletonu lea e i ai, ia, o tusitala foi lele e a foi e, o lo, o lo, o lo o i ai. Aua e le faapea lava o i ai se tulaga foi lea faapea o, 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 o a foi o mafai ona alo mai foi tusitala ia mai le latou galuega. Aua e i ai foi lava lape, ae o le mea lena, a, e tatau ona i ai se vaega e ina ia mafai lava ona faatonutonu lelei ai ia tala o lo o alu agai i tua. A, faatonutonu lelei ai tala o lo o lo o alu agai i tua. Ia, aua e, you know, e, e le faapea, o le, o le mea lea i ai, a, o le, o le, o le tagata, o tagata foi lele o lo o faalogologo mai, i ai mea latou te iloa, o lo o fia aumai foi e ave i luga o le, o le, o le polokalame. Ia, ae pei lava o le tulaga lena, e fai lava suesuega lelei foi lele ma faamaonia, ia ona talanoa ai loa laia, a, talanoa ai loa laia. Ia, pei o le tulaga lena mo le, mo le galuega lava ia a tatou latou, galuega lava ia a tatou latou ina ia agai ai pea i luma, ia ma tatou ave ai i le atunuu le mea moni, a, le mea moni ma le faamaoni, ia ave i le atunuu, ia ae aua la le avea mea ia o mea sese ma tau faaleaga, a, Moe aua e lelei. le tulaga lelei ia le, ia le a foi ia le, ia le vaega lena, o lou, o tusa foi lea ua oleolea foi le atunuu pe a ave mea, a, mea pepelo, ia o mea e le faamaoni, o mea e le faamaonia ma tulaga uma faapena. Ia, o le mea lena e tatau ona tagai lelei i ai, ia tusitala a le, a le a foi a le, a le atunuu. ma o lo o faapena foi ona faatautai ai le tatou galuega. Malo. Malo le saunoa. O lo o i ai matou fesili e lua. O le fesili muamua e agai atu i lau Afioga le ataatanoa a le Tesa. A o le fesili lona lua e agai e agai atu i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. O le fesili muamua la, o le fesili mai ia Fasi Kemoni e, fa, e alu atu i lau Afioga le ataatanoa. O lo o faamalo mai foi polokalame i le Afioga i Tapaau Faasisina Toleafoa faapea foi ia lau Afioga le ataatanoa a le Tesa, ia ma lana fesili e faapea. Oh, fesili faa... Kala i se i koe sue mai le fesili. Mo ataatanoa, aisea ua mafai ai ona faataga, faataga ai se tasi o tamaitai i galuega faavaitaimi ae sau, ae sa falepuipui i Samoa, i Samoa nei. Ia, o le fesili sau mai i Samoa, sorry. Sa falepuipui i Samoa nei, po o ai foi le leoleo na ia faia le clean report ua mafu, ua mafai ai na alu i galuega faavaitaimi i Tasmania, Ausetalia. O lona igoa o Julian Raymond, po ua fai, po ua fai foi i le masani o lo o taua ai tina, o lo o taua ai tina o toalua o lo o galulue i le ACEO ia ma le MCIL, toatele o lo o Toatele o lo o tatau ona o atu i le avanoa lea. Ia, o le fesili lena lau Afioga i le Ataatanoa, ia o lea e masalomia ai ia le aufaigaluega lea, lea pei ona e faafofoga mai o taumafai e laulauina atu ia le o masalomia ai ia tina ia i le ACEO ia po o le MCIL. Ia, Tatanoa, ia o, lau, o le fesili lena i lau Afioga. Ia. Mea a le Malo pipo. Atanoa, koe, E fai lava le masani. Atanoa, koe faapii au au ka ai fuinga le leoleo, eh, kani fesili. O la e sao le fesili ua leaga. O le eke o fai atu, o la e sao le fesili, o la e sao le fesili. A o fai atu loa ke fai atanoa, koe faapipii loa ka ai taimi ni ae kali fesili. E lelei foi faafofoga mai ai le mamalu o le atunuu i le le, i le le fea, ah, le le tutusa. Ia. Ia, saunoa ia ia lau Afioga i le alii Sa King. Malo lava, faafetai ioe. E ao foi o galuega nei, galuega faavaitaimi nei, ia e le aso, e le asa ma le masalo, a, i masalo i tulaga faapena, ia o le, o le, e le, ta te le fia taua foi lava la le suafa o le, o le tinā lea na malaga atu, a, a lea tatou te iloa lelei, a, iloa lelei, e le, e le, e le talafeagai ia le, ia le tulaga lena, a, tatou te iloa, e le talafeagai le tulaga lea, ia o le toe malaga atu o se tinā maitaga, a, e le talafeagai, ia ona e saisaitia ai foi na ia ia i le i tulaga o lona soifua maloloina ma, ma, ma tulaga uma faapena, a, ae o le schema ia, e le, e le mafai ona, ia ona agai ai, aua ia a faapea la o oe lea faatoa, lea faatoa fuafua lou, lou, lou gasegase maitaga, a, ia lea faatoa lua, a, o lona uiga, e le taitai lava ona iloa se i vagana, ia ua i ai foi se Tulafono foi lea e fai lou test foi lea, ia po o e maitaga. You know, a ua, ua foi ua, o, o la e, la e okay, ia ona e malaga lea, a, ona e malaga lea, ia ae ou te iloga, e le o se mea foi lele na, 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 na foufou, ia tailo i ai, a, ne vagana la ua faapea ua alu atu nei le masina lenei, ae ua, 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 ua oo i le, i le taimi foi lea e a foi e, e a foi e, e, e ola ai. Ia o lona uiga, na iloa ai loa laia, aua la e te alu atu lava la ua e iloa lava le mea la ua tupu. A, o le tilotilo foi a tagata ua iloa atu loa uma lava le mea la ua tupu. O lona uiga, a, sa le tatau ona alu atu le tinā lena. A, ia, ae o le mea lena, ia e tuu le faamaoni o le, o le Matagaluega. Le Matagaluega lea latou te. Atanoa, Atanoa. Ia. O le tinā na falepuipui. Ioe. E sese le oki lea tala mai tatou. E le o le tina maitaga, o le tina na falepuipui. O le falepuipui lava le mai na, Ainuu, o le falepuipui lava le mai, o le na eseese lava ae kasega. A o le tina maitaga, ia e aumai lelei lava le lipoti mai le falemai na iloa ai lea. A o le tina lea, o le tina lea lea na falepuipui lea ua tau mai e le e le e le e le komeni e le e le afioga le le sui mamalu lea e fesili mai. Ia o Julian Raymond le igoa. O Julian Raymond le igoa o na sa falepuipui. Ia na ua tali ia le na ua tali le le susuga ia Atatanoa pe po o le a lava le ituaiga mea e maua ai ia le a, ia o le mea lava o le o le o le faa auala faalatua na na mafai ai ona alu. Le le uiga lena o le fesili. Ia, o lea la ua faapipii, ua faapipii o ta ai Atanua. Aua o le mea lena. Ia, e sao pei lava o le, o le, o le tulaga lena, a, ua ou taua le maitaga, ia lea la e saunoa ia ai foi ia, ia Ainuu foi lele i le fesili lea na sau, a, i le, i le, i le vaega lena. Ae pei o tulaga faapena lea o lo o tupu i le tatou, i tatou galuega ia faavaitaimi, a. E i ai lava vaega ia e tatau ona tilotilo lelei i ai ia i la, le Matagaluega lea o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, tilotilo lelei i ai i, i tagata o lo o atu, matua lona uiga, e le o thorough ia le, ia le a foi, ia suesuega ia e fai. Ia, pei ona saunoa foi lau Afioga Toleafoa o ni auala faaalatua, a, o ni auala faaalatua. But overall la i le mea lea e, e talanoa ai, e mata, e matuai tatau le, na fai faalelei ia suesuega. E tau matuai fai faalelei ia suesuega. Ia ma faamaoni foi i le faiga o le, o le, o le galuega. Faamaoni i le faiga o le galuega. Ina ia aveese ai la faafitauli ia, lea o lo o, lea o lo o a foi o lo o tulai mai. Ia aua ia e le o po lava se lilo i le tele o le faafitauli lea o lo o gafa nei ma le, ma le tatou polokalame lea o galuega faavaitaimi. A, tele o le faafitauli, aua ua loa silafia e le tatou atunuu faafitauli ia o lo o tulai mai. Pei la o le tulaga lea, you know, o le maitaga, you know, o le tulaga lea foi lele i le, i mea ia o falepui, o le, o le toese, saili toese. A, ia, e pei lava o le, o le, o le vaega lea foi lele, ia, ma e ta te faaeteete foi e tautala i ai, i le vaega lea, ia, ona o, o tuuaiga ma le taua o suafa o i latou o lo o aumaia i luma o le polokalame, ia, ona o le tulaga lena foi lele, ia, e le o mautinoa, a, e le o mautinoa ia, ia, ia vaega nei. Ae pei o le, o le vaega lena o le taua o le suafa, ia, e le o, a, i, e le o se tulaga talafeagai i le taimi lenei. Atonu a alualu a i ai ni suesueina o nei mataupu, ia, ona matuā surface loa lea o, o a foi o, o vaega nei. Ia, ae faafetai ai i le faamanatu, faafetai ai i le tulaga, aua o mataupu uma lava ia lea o lo o, o lo o gafa nei ma le faaletonu ia o lo o gafa nei ma le Afioga i le Alii Pule, ia o le Matagaluega o Pisinisi ma Alamanuia ma Leipa, ia o mea uma lava ia o lo o agai atu i ai, ia e taumafai, se taumafaiga foi lele ina ia faaleleia atili ai ia le polokalame lenei o galuega faavaitaimi, ona o le polokalame ua aoga tele mo le, mo le tatou atunuu. Ua aoga tele mo le tatou atunuu, ua tele faamanuiaga a le tatou atunuu ua mafai ona maua mai ai. Lau Afioga Toleafoa. Ia, malo le saunoa lau Afioga Ataatanoa, le i tali atu Toleafoa. Ia, manaia foi pe a e faafoisia le malosi i lau Afioga, ia ona e fai lea o sau suesuega po o ai le leoleo na ia kiliaina mai le tina lea, lena ua e faafofoga mai i le suafa o le tina, po o ai le leoleo na ia aumaia le kilia a le tina lea. Te iloa le tulaga lea, le fesili lea Atanoa, ia te au lava ia, o le itu lena e i ai, o le auala la ia lea e mafua ai ona tetee le atunuu, auala faaalatua. Ia, o le mea moni lava ma le mea e tatau lava, o le mea moni lava o le mea e tatau ona fai. O le mea o le Tulafono, o le Tulafono. Aua ou te manatu foi, masalo o tagata faapea, o tagata ia o lea e laulavavale mai le tatou polokalame. Aua matolia o le tulaga lenei, A sau i auala faapenei, o lona uiga ua tau mai ia tatou, ia e tele le faaletonu na i ai. Lona uiga e tatau pea ona fai pea le mea amiotonu, aua mo le lelei o tagata lautele ma tagata uma, ma ia fair foi, ma ia fair foi. Ae o le itu lea sa ou tilotilo foi au i se isi itu, o le taugata o le soifuaga ma le manaomia e le tagata o le se seleni, ia ua uia uma ai nei auala. A, o le tele lava o le lē tagolima ua mafua ai ona uia uma nei tulaga. Ia, ae o le mea lava ia e tatau ona fai, e fai pea le Tulafono ma fai pea le mea sao. Ia, e, e, le a foi na lavelavea i tulaga faapena, ia, ona o le le usitai foi o latou i le Tulafono. Aua a tou soli le Tulafono, ia ua le mafai foi ona agavaa latou e omai ai foi nale, e faamalulu atu i ai i ai foi i nai tuafafine ma uso, ma uso ia. Ia, o le mea lava lena e tatau ona fai, ia, ua outou le usitai foi i le Tulafono a le atunuu, ia ua i ai tou record leaga, ia lea la ua outou mananao e toe toe sue se lumanai, ia ua afaina ia tou toafiaga ona o le tulaga lea o le le usitai i le Tulafono. A faapea la o le a saofaga tulaga nei, ia ua le lelei mo tagata uma. Ia, leaga e toatele lava tagata o lo o manaomia le fesoasoani i Samoa i le taimi lenei. O lau lena fesoasoani atu i le mataupu lea, ae sao lelei lava, tatau lava ona tatou o i le fair. Ia, malo. Talitonu, ia lea ua faamalieina foi le faafofoga mai a le fai fesili, le tamalii lea sa aumai ai foi le fesili, ia po o se, ia o lea ua taumafai mai foi atanoa, ia o le a ou te iloa o le o le galuega lena a atanoa o le a fai, o le tau sue po o ai o le o leoleo na ia kiliaina mai tina lea. Ae mo le fesili mo lau Afioga Toleafoa, o le fesili e aumai ia Luteru Vili. Malo le soifua Toleafoa. Aisea ea ua e soona ita ai le faigamalo fou? O i ai ea, o i ai se aga, o i ai sa latou agasala matuia ua fai iā oe. O le faigamalo fou o le atunuu atoa, faafaitele, fetuutuunai le tofa o Samoa o le ao mamala, a toatele tagata e feita ia te oe ma au saunoaga. Ma au saunoaga e te iu lava i le savali faamaga i le auala. Ua na o se tuualalo, ua na o se tuualalo, toaaga e aga popogi ma tatalo manuia le polokalame. Ia, se i e tali atu ia ia Luteru Vili pei ona ia taumafai mai ia lana, lana foi lana, lana, lana saunoaga, ia, ae lelei pe a, pe a ne i te i ua faasaga mai le vili e agai ia te oe i le savali faamaga, ia ae te i ua savali faamagaina ia, ia ae se i tali atu ia faamolemole. Ia, faafetai lava mo le, mo le fesili. Ia, ia, sa tatau ona ma, ma fesuiai ma fesili ma, ma faiga ma atanoa. Ia, lea la ua, ua sau le fesili, ia ua sau le fesili, e fai la sina faigata le fesili, a le, e le faigofie le fesili. O le susuga ia Lutelu. I, Lutelu Vili. Ia, Lutelu Vili, o le mea muamua, faamanuia le Atua ia te oe faatasi mai le tatou polokalame. Faafetai tele lou auai mai. Ia, faafetai foi mo le fesili. O le fesili, o se fesili sili lea na taua talu ona ou faalogologo i fesili uma lava. O le mea muamua. E le i tali mai, a o lea ua tali mai ia le matou au tusitusi. Fai mai le matou au tusitusi ia Faipulaesi, e eseese mamao le ita taufaaleaga ma le faaalia o lagona moni i mataupu i faigamalo. Ina la pei a la lea e sao ia Faipula. O ai na fai atu le avanoa o le Kovesena e tali ai le fesili, o au lea e fesili mai ai ia Lutelu Afina le. O ai na matua le faatagaga? A lea foi fai mai ia ia ia. Ua e manao e te savali i fafo ma le fono. O lea fai mai le tala a le Tusi Paia, ia aumai ia lau amo, so'u amo e mama lea lau amo e Ia faafetai e faipula. Faipula, faafetai lava mo le mo le taliina o le tatou fesili. Ia o le o se isi lena vaega o le o le fesili lena ua tali atu i si si afine si paaga foi o le tou vasega. Ia o le agaga maualuga ma le agaga faafetai i lau susuga Lutelu, ia o le o le auga lena o mo mea o faasalalauga. E manatu foi lava e Fina le e ese lava le taimi e te saofai ai i luma e te faasalalau ma e talanoa atu i le mamalu o le atunuu, Ese lava le taimi e te alu ai foi oe e fai au galuega masani ma lou lava tagata i ai. O le galuega lea ua ou galue ai ma ou tautala ai, o le galuega o le faasalalau atu. O lea la e faasalalau atu, o le tele o faasalalauga ma tele o mea ou te agai ai, ona o le Vaega Faaupufai o le faiga lea o le FAST, o latou lea ua tumalo. Na ou faamatalaina le mafuaaga na mafua ai ona tumalo le FAST, na tumalo le FAST e mafua mai le Faamasinoga, iuga o le Faamasinoga. Lea ou te malamalama lelei lava, e 60+ tagata Samoa na palota i le HRPP, ae 30 pe 33% tagata na palota i le Vaega Faaupufai a le FAST. Ese mai ma tagata na palota mo le Vaega Faaupufai o le Tutoatasi ma le Tautua Pati. Mo le mea lea e tatau ona malamalama ai, na amata le polokalame nei faatalatalanoaga ma le afioga i le Professor ia Afualo, o ia o lo o taitaia le Vaega Faaupufai o le Tautua. O lena la sa mafua ai na mafua ai na ou malamalama i le tele ma le ogaoga o mea nei o polokiki. Ou te le o talanoa i se tagata faatauvaa po o se tagata, ou te talanoa i le tagata e gata ai tagata i luga o mea o faasalalauga, o le afioga i le Professor ia Afualo. E agavaa aua le faafofogaaga o le faafofoga a le atunuu i le poto ma le atamai ua faasoa atu i luma o le atunuu. Lea la e saofaga ai le tulaga lea e mafua ai ona ou talatalanoa i mataupu nei. O le mea la lenei lau Susuga Lutelu, e ese lava le tolefua e faasalalau, ese foi le tolefua i le taimi e uma ai le faasalalau. Aisea? Leaga o le galuega lava lea pei ona saunoa le Afioga ia Atatanoa Tesa, o le galuega faasalalau. Ou te le alu e faasalalau ni mea sese ma ni mea pepelo. O lea ou te faasalalauina mea o lo o tutupu ma lea tatou te molimauina. O le tulaga lea e tupu mai nei, ua ou talanoa i mea lea e tutupu mai, ae faapea mai ai po o le a le mea ou te ita ai. Ou te le o ita. Ua aga ou ita, ua ou faia ni tulaga fafau ma tala ni faamatalaga e le sao. O lea ou te talanoa atu i mea o lo o tutupu. O le toatele o le mamalu o le atunuu o lo o nonofo i fafo, ua le toe fia faalogo i ni faasalalauga mai Samoa. Aisea? Fai mai e ese lava mea la e tutupu i Samoa, ese mea ia e faasalalau mai. Lea la e sau tonu ai lava le mea lea na saunoa ai le susuga ia Laauli, o le sese o tala mai Samoa i fafo. O ai la e faia tala sese na? Masalo o le toatele lava o faasalalauga lea e i ai, toe lava le polokalame lea e tautala ai Toleafoa ma Ainuu, ma le afioga ia Futialo ua le faatasi mai, ma le susuga ia Atatanoa o lo o i Samoa, o lo o talanoa i mea ia o lo o tutupu. Ou te le faaleaga la i isi faasalalauga, ae ou te talanoa i mea ia e tutupu. Lea la i lou faauigaga faapea ou te ita, ou te le ita. O le agaga o le talanoa ai mea lea o lo o tutupu. Pei o mea lea na tutupu mai ananafi i le fono. E leai ma se mea o mea ia tutupu matou te le talanoa ai. Lona uiga o le manatu o lau susuga, a ou talanoa i mea ia e tutupu mai i Samoa, ona outou faauiga lea o au ua ou ita. Ou te le ita i le FAST. Ou te alofa i le FAST. Aisea? O latou lea e i ai le manuia o Samoa i le taimi lenei, e lagolagosua ai le HRPP. A talanoa la mataupu, Pe te talanoa, o lea ou te talanoa i le sui o le Vaimauga, o au ou te sau mai le Vaimauga. Lea e fai le polokalame a le Digicel, o tamaiti o le Vaimauga. E sau ai le sui lea lea e tu mai i le tulaga lea, a o lea ou te talanoa i ai. O le mea lena e tau mai ai, e le o faaaogaina e au le ita, ou te talanoa pea i luga aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le tautala a Toleafoa, o lea e tautala i le finagalo o le atunuu e momoli atu, momoli atu i o i le faafofogaaga a le Maota Fono. Atonu e aoga le momoli atu e faalogologo e tau e faasoasoa ai le lelei o Samoa. Ou te le o talanoa, ou te talanoa ona o au. Afai la o lea tou te faalogo mai o le tele o lau talanoa ou te agai i le Vaega Faaupufai o le FAST, ona o latou lea e tumalo mai, ona o latou lea e faia faaiuga. Lea la e faatusatusa atu ai ma le faigamalo o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, e fai lava sina va i sini e le faatautaiga mai e le Afioga ia Tuilaepa ma le HRPP o le tatou Malo ma le tele o tausaga, e matua mautu lelei mai loa ai Samoa i le lalolagi. Lea la e fou mai le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea la e talanoa atu i ai. A faapea la e tou te popoto, e tatau ona outou taliaina talanoaga nei, aua o talanoaga lea e talanoa ai, e lelei ai le patia o le FAST. E le mafai ona lelei le patia o le FAST pe a le avatu mea ia e avatu i le Maota o Samoa Viiga i le Atua. O le mafuaaga foi lena na lelei ai le pati o le Vaega Faaupufai o le HRPP, Ona o le faitio, faitio, lea e fai lava, lea ua atu vai le lelei o le, o le, e le se faitio la le mea lea e fai atu, o le mea lelei ai le latou pati ma tau lelei ai tatou ma latou. O le agaga tonu lava lena, a faamatala la mataupu e Toleafoa, o la e faamatala i mea sao ma mea la e tupu mai ma avatu ai ma le fautuaga. O ai latou latou te soona faia ai le atunuu faapea? O ai ia tagata e fuaoa Samoa? O tatou, o le tatou Malo, e le se Malo na o le FAST. Afai la e tautala Toleafoa e agai o le silasila i polokalame ia e fai, e keke'e a latou i le HRPP, ma keke'e le susuga ia Tuilaepa, ma keke'e i fia tausaga, ma keke'e. A lea ua le toe itumalo le HRPP, tago la Lutelu e Lutelu e fua ifo, e faafefea ona fai lou fua? Ua alu ese Tuilaepa ma le tofi, o ese le HRPP, itumalo mai le FAST, ae fai mai lava faasalalauga ia, e keke'e, e keke'e. O le a le mea e soona keke'e ai ua alu ese Tuilaepa ma le tofi? Lea la e talanoa atu ia au e te fesoasoani, e faapena le faiga o le taaloga. E le faapea o le a mafuli mai tagata e keke'e ia Tuilaepa ona faapea lea ua leaga ai ia Tuilaepa. Leai, e tumau galuega lelei a Tuilaepa e le mafai ona aveesea. Lea la ou te talanoa atu i tulaga le tatou FAST, a talia fautuaga e manuia ai le atunuu, ia ma taulelei ai le tou faigamalo. Lea la a fai atu la fautuaga ae tou fai mai ou te ita, ou te le ita. O le mea lena lea e momoli soo mai le Taitai Sili, mo mea o alofaaga, molipo, e tuu atu, e matuu atu, matuu atu. Afai ou te le mafai ona ou faia le galuega lea, ia ona alu ese laia lea. E le faapea a ou faamatala ua ou te le o faasea for le FAST, o lea e talanoa. Pei la o le mataupu lea ia Faualo, o Faualo e sau mai le Vaimauga. O lea e sau le manatu o Faualo, e le make sense i le faalogologo atu i le Maota o Samoa, viiga i le Atua, Atanoa, Ainuu, ia ma le matou vasega atoa i le mea lea o le aiatatau, ua le mafai ai ona fai se Tulafono. Ae lea la a outou faauiga mai o te ita i le FAST, leai, ou te faamalulu atu i Vaega Faaupufai a le FAST. Taimi lava e saofai ai Toleafoa i luga o le panel o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e leai ma se mea faapena e tupu, e tautala sao lava Toleafoa. Ana faapea foi o se mea e tupu mai le HRPP, ou te tautala lava i le HRPP, pe faapea foi o le Vaega Faaupufai o le Tautua, ou te tautala lava i ai. Ou te le aumaia ni mea faatauvaa e fafaga ai tulou ma momoli atu i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O lea e feagai le polokalame nei ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, le Afioga i le Professor ia Fualo, o le Susuga ia Atanoa, o le tusitala ua leva i totonu o Samoa, ma o le tusitala lesitalaina i totonu o Samoa, o le lesitala foi sinia i totonu o Samoa. Le ala lena lau Susuga Lutelu, faafetai lava mo le fesili. Ia o se lagona lena. Ne i e faauiga mai foi le leo o Toleafoa ua siisii, faapea foi lea ua ita Toleafoa. Ou te le o ita Lutelu. O le faamatalaga, ia lea e avatu, ia, o le tali atu lena i le tou vasega. Malo, malo faafetai. Faafetai lava mo le fesili Lutelu. Faafetai i lau saunoaga malamalama Toleafoa. Ia, o lea se i toe faaleo tasi atu lava le komeni lea mai Samoa, mo le tou silafia, o le sa po o le vaa o le HRPP sa fausia i totonu o le Fale Fono faatautoina i le Ao Mamalu o le Malo i luma o le Atua, tusa ma le Faavae o Samoa, Faavae i le Atua Samoa. E pei ona fausia ai le vaa o Noa sa faatonuina e le Atua, ia, a o le vaa A o le, a o le vaa o le FAST, sa faatauto i lalo o le faleie e le ulugalii Toga Samoa, ae faamaonia e le Faamasinoga ma South ma Samoa Toaitiiti. Le eseesega, le eseesega na ma, ma ou te le fia kiekie i se vaa solitulafono, solitulafono, solifaavae, ia o le, o le, o le finagalo lena mai i le mamalu o le atunuu, ia po o pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, ae talitonu, ia, o lea ua tali le fesili, ae talitonu foi ata Atalanoa ma Toleafoa. Le isi mea la lea e lavea mai ai faapea ou te savali, a, savali faamaga. Savali, a toatele tagata e, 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 e ita, ia ua, O ia e ita ia te oe, ia o le mea e tulai mai, ia o le savali faamaga, a, Ia, i le auala. A Lutelu, ia faamanuia foi le Atua i lena foi fetuu ua aumai ai ia te au. I. Ou te talitonu lava au ia, ou te le fetuuina se tagata faapea. Ona aisea? Ona o le tagata o le Atua. E whina lea, a faapea o le tulaga lena e lea e te manatu i ai ia, ia oe Toleafoa, ia lea ua tatalo atu Toleafoa. lenei itula, e leai, ou te le faapena, ou te le fina lea, ou te le te manatu ou te faamagalo atu i na saunoaga. Ia te au lava ia, e fai ai le galuega a Toleafoa ua uma ona ou talitonu ia Toleafoa ia, faasalalau pea ia le mea o lo o tutupu. Ia, ou te le o faasalalau ona faapea na o au, nei e i ai le toatele lava le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona e oo i lau tusitusi, o lo o faapena ona matou tutufaatasi lau Susuga Lutelu. Ia, e pei o le toe tali atu lena ou te faamalulu atu ai, ia e toe faafoi atu lena fetuu, leaga e le taliaina e Toleafoa, ma ou te le fetuuina foi oe, leaga o oe o le tagata na faia e le Atua. Faafetai lava. Ia lelei, Atatanoa, ia, o lea ua, Atatanoa. Ia, malo. Ia, o lea ua tatou oo mai i le siui o le tatou polokalame mo lenei foi aso, ia o le taimi foi. Se manu lea lava lau taimi lea, lea okay ia. Tu se i tali mai Atanoa po o le a sona o le mea lea, e le na o au le i le tulaga lea. Atanoa, se i fesoasoani mai i le mataupu lea. Ia, ia faafetai lava Toleafoa, ia, i lea foi faalogologo atu, lena ua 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 ufitia atoa e lau saunoaga Toleafoa ia le manatu lea pei ona ia na aumai. Ia faafetai lava foi i le talo faaaloalo foi i le uso lena na na tusi mai i le i le a foi i le vaega lena. Ia manaia lena pei ona e saunoa i lenei taeao, ia e le o le agaga lena o le o le o le o le mea pei ona tatou talanoa ai i lea taimi ma lea taimi. E leai se isi o ita. Mo e lelei. Ia ua ika sao lava Atatanoa. Se oe se ma vasega se matua faafitauli tele tou vasega. E se i saunoa mai pea si ou uso faauma le tatou polokalame nuu faamolemole. Tanoa. Ia, a lea toe tali mai Tanoa, Tanoa faaauau le saunoaga. Ia, e faafetai atu le foi faamalulu atu ona o sina motusia lea na i ai nei. Ia lelei. A o le tulaga lava ia Toleafoa, o lena ua e saunoa, o le tulaga lena aua e pei lava o le e pei lava o le matau atu foi lele faapea o le se ita. E leai lava ma se isi o i ai se mafaufau faapena. Na pau le mea, ia o le forum lenei tatou te talatalanoa ai, o a saunoaga e fai, o saunoa o i le i le tatou polokalame lea o lo o taumafai ai foi lele, ina ia maua foi se finagalo o tagata i le i mataupu ia o lo o laga, ona e le sao lelei lava lau saunoaga Toleafoa i le i le vaega lea pei ona saunoa Faualo, aua o au foi ia, o lou foi lena manatu i ai, pei lava ona ou fai atu, ia e tutusa lelei ia le aia a le loia ma le aia a au o le tagatanuu o Samoa i Samoa nei, tusa lelei ma aiatatau. A, e le faapea la a faapea o oe o le loia, ia ona sili atu lea o lau aiatatau nai lo au. Leai, e tutusa lelei lava i lalo o le faavae o le tatou atunuu. O le tulaga lena, e tutusa lelei aiatatau a lea tagata ma lea tagata ma lea tagata, ae le faapea la o le a faapea ai la e ese la le, aua o lau lava faitau lena i ai. Lea ua saunoa le Afioga ia Faualo, o le tulaga foi lele o e sili atu le aiatatau a le loia nai lo le aiatatau a se isi tagata, a. E pei la o le tulaga lena lea sa agai ai ia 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 manatu, ma o le tulaga foi lena pei ona e saunoa Toleafoa, o le tulaga lena e le o taumafai lava i le taimi lenei faapea e feita i tagata. E feita i tagata ona o le o le FAST po o le HRPP, leai, e le o le tulaga lena lea o lo o i ai, o lo o taumafai lava e lipoti ma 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 put in perspective ia mea ia o lo o talanoa ai ia le ia le a foi ia ia tagata, ia aemaise lava o taitai o le tatou atunuu. Ia pe pei o se faaopoopo atu lena Toleafoa e tusa ai ma lau saunoaga foi i lenei taeao. Ia, o le finale se avatu pea la ia matou vasega ia ua mai latou manatu. Revelation 14, e manao lava le FAST supporter e toso uma tagata i mea la e manao i ai. Moni lelei, ia faapea foi faamaluai, oka foi se taufaifai o komeni a tagata o le vaega a le FAST e fai nai faipule a le HRPP o lo o faaauala mai i Talamua, o lo o fai mai lava le fono e matautia lafoga taufaifai o lo o aumai ai. Moni lelei faamaluai Paula Banks, O le tatou Malo lea ua fai na tofia e le Faamasinoga, aua fai mai le Faamasinoga e soli faavae ma soli toe soli tulafono toe faatauto i le faleie, ia o le tala faasolopito lena e oo ina toe tu na toe tuuina atu ia te oe lou savali faamaga. Ia, ou te iloa Paula Banks, lau Afioga i le Auga Faapae, ia, lea ua uma ona tali Toleafoa, e toe, toe fina le, le afaina ia te au, pau lava le mea e i ai tatou agai i luma, lea foi ua ou tali foi i le Susuga ia Lutelu. Ia, la ka Arona, manatu e faapea e te tagofia lea tulaga o fualaau faasaina, e te tu malosi ina ia faia se auala e puipuia mai ai fualaau faasaina ona o e aafia ai ua nofo lava ia ma tau mai i le atunuu ia I am a Iceman. Ia, ia o finagalo lava ia le vasega, a e le faapea o se manatu lena a Toleafoa. A o JS ua fesili, O le fiu e faamalamalama, e lē malamalama lava tagata. Ia, tai lua falemana, fai mai, afai o ia o se loia, ia aua ne i fai sana test, ua masalomia ai foi. Ae fai pea test a le faipule, a isi faipule, ma isi Minisita, ma le tele o tagata faigaluega a le Malo, ae aua le fealofa'i solo. Mo'i lelei tai lua falemana. Ia, Revelation 14, Malo le onosai Toleafoa, malo foi mo le Maota o Samoa Viiga le Atua. Ia fono i Moana, pele se uma o Lamoe, o le fia poto le Minisita o Vaalele, ua le mafai ai ona aumai le vaalele ae ua laki, ua magogi i le faaiu lea e faaiu ai. Aua sa nofo i le fanua ma faamlama lea ua faaiu lava. Ia ou te talitonu ia o tulaga uma na e finale i ai, ia aua tatou te popole fua, ia tatou tu lava i le tulaga o tatou i ai. Malo foi le onosai, a fono i Moana, ia o le Omega Revolution 14, ae a faapefea la le media le fast, kele lakou kala e fai ia Tuilaepa ma le HRPP, mea nga kau o le ika, nga le laulauvavale ma fai tala le mafaufau i le faipule i le HRPP. Tasi lea mea fainale e faamanatu atu pea, tou te le o faalogo lava o palauvale Toleafoa i se isi, pe laulauvavale atu Toleafoa i o i, pe a fua i le toatele o isi tagata ia e fai ai uiga. Mea la lea e faamalulu atu ai, e te mafaufau pea i le fesili lea a Talatalanoa, te mafaufau pea i le fesili lea a le susuga ia Lutelu, faaleo mai ai, e sau ai i lau mafaufau ia mea ia e lua, pe lau, lau, lau faasee ia i tua, sau se isi e sui Toleafoa. Ae peitai, toe sau foi ia final le faamalosiau o le mamalu o le atunuu, aemaise lava tama ma tina, aua e te anamaia fua le pola e motu i tua. Mo lou silafia Lutelu, ua faaleaga au e tagata i luga o upega tafailagi, ua, ua mea uma lava ua faaleaga ai au, e leai sau tala ua fai atu i ai. Ou te talitonu lava au ia, se vagana lava ua faaleaga au e le Atua faatoa ou iloa lea ua ou back down. Amen. Ioe, a faaleaga au e le tagata, leaga e tutusa uma tatou na faia e le Atua. Leai lava se isi o tatou e atoatoa. A faaleaga e le Atua oe, ia ua e iloa ua e le aoga. Ae a faaleaga le tagata oe, ia o le mea lava leaga lea na faaleaga foi e le tiapolo ia Iopu. Ia na fai ai lava ia, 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 ia le Atua ia Iopu, ia, ia tiapolo, ma le tagata leaga, a, e le faapea la o tau fai atu o le tiapolo Lutelu, a, na fai ai, e, e, e finale, te pule lava oe i mea uma na, ae pau lava le mea e te le oo i ai, o le ola, a. Ia lea na tatou vaai ua papala Iopu. O le a la le mea e le mafai ona tatou faatinoa ia, ia, ia finale ia poloaiga a le Atua e ala mai i ia tusitusiga i totonu o le Tusi Paia? Afai na papala Iopu, o le a le mea e le tatau ai ona papala Toleafoa? E tatau foi. A na fai foi na savali faamaga Iopu i le auala, o le a le mea e le mafai e Toleafoa ona savali faamaga? O mea uma la e sau i Tusi Paia, o mea na tatou te mulimuli ai. Lona uiga la, e te le taitai lava o manatu ta ita i lena tulaga. Pe oo fea le faaleagaga o au, ma tala sese ua faaleaga ai au ma lou aiga, faatasi ai ma si au fanau, ua faaleaga solo ma tau solo ai nei ia. A o Toleafoa e le i alu lava Toleafoa e kaa, faalogo atu, kaa, kaa. E le kaa Toleafoa, e te le maua lava Toleafoa i se totonu o se falesiva. Faatoa maua atu le fua i Togasemea e alu atu la e pue mai lana video. Aisea? E maua ai le tupe a Toleafoa. E maua ai le tupe a Toleafoa. Pe te maua atu Toleafoa i totonu o le papu, po o fea lava, la foi e pue mai le video. Ae a faapea e leai se mea e maua ai se tupe a Toleafoa, e le alu fua Toleafoa i ai. Nofonofo lava ia e fai lava ana galuega. O le mea la lea o lea e tau faaleaga solo au i luga o nei mea, ia pule lava outou pe oo i ai. E leai lava ma se afaina ia Toleafoa i lena tulaga. Amen. Ia pau lava le mea e popole ai Toleafoa, o le fai o le finagalo o le Atua. Soifua. Ia malo, ataata noa, ia avatu lea avanoa i te faatofa mai ai le mamalu o le atunuu. Ia o tatou i ai foi le siui o tatou polokalame, ia ona o tuatuagia o Toleafoa i galuega ataata noa. Ia, faafetai lava Ainuu, ia momoli atu foi le faafetai foi mo le avanoa i lenei foi taeao. Faafetai ua tuu oo foi i le faaiuga o le tatou polokalame i lenei foi taeao matagofie. Ia, o le tulaga lena, faafetai o le finagalo faaalia foi o le tatou atunuu, ae i le tulaga lea, ia, e faamalulu atu foi, e i ai foi na i lafoga foi e le tautamalii i lau faafofoga, ia, lafo i nuu le aina. E lea ua saunoa Toleafoa i le uiga tonu o le tatou polokalame i lenei taeao, ave laia o lena. Tulaga lena, e leai se isi o ita, e leai lava ma se isi o i ai se ita. Pau lava le tulaga lea o tatou faamalamalama o mea ia malamalama le tatou atunuu, o le tulaga lena. Ia, ae faafetai atu mo le avanoa i lenei polokalame i lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Ainuu Mike, ia ae le gata foi lea o le au tusitusi o le tatou polokalame, ia ma le faafofogaaga matua matutua ma le loaloa o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, Ausetalia ma Samoa nei. Ia, matou te faafetai atu i lenei taeao, ia manuia lava fuafuaga a le tatou atunuu i lenei aso, ia o le a faapena ona tatou toe fetapa'i foi ia i le 7 i le taeao i Samoa nei, ia a o le 5 ia i Niu Sila, ia ma nisi o sone o taimi o le tatou o le tatou lalolagi, ia o lo o mafai ona e maua mai ai a tatou faasalalauga ma le polokalame i lenei foi taeao. A ia manuteleina ia lena foi itu o le vai, ia ma le tatou atunuu aoao i fuafuaga faia o lenei aso, seia aulia foi le ta o le 7 i Samoa nei i le taeao a taeao, ae faasoifua ia i lau Afioga Soifua i ia. lau Toa ma lau Susuga Ainuu lenei taeao ma le mamalu o le tatou atunuu. Faasoifua ia. Soifua Soifua ia. ia Tanoa. Telefoi, avatu le avanoa. Ou te iloa ia le matou vasega, ia e i ai foi a tatou mataupu faaauau, e ua i ai lau lisi i, ia e na o le lua ata mataupu ia na talanoa nei. Lea e i ai si au mataupu ia e fia talatalanoa, e uiga lava i le tatou fonotaga, leaga e i ai mea manaia ma mea lelei, ia e i ai fautuaga lelei, ia leaga ua uma le tatou taimi. Faafetai tele Ainuu mo lou manatu mai, ia whina le taimi o te alu o te faigaluega. Ae faafetai i le matou vasega, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Faafetai mo le fesoasoani, ia faamanuia le Atua i galuega o feagai ma lenei aso. Ua leai se tatou fono nei, ia a whina i tatou mafaufau lelei, tatou toe feiloai foi taeao toe maua foi isi mafaufauga lelei. Faafetai lava Ainuu, ia faapea foi le tou vasega, faafetai mo fesili a le tou vasega Ainuu, ia alofa tele latou mo e o lo o i luga o le upega tafailagi o le api o foliga, aemaise lava ia le susuga ia Liutelu. Faafetai Liutelu, faamalulu atu foi pe paopapa foi se tala ua finalo talanoa atu foi e Toleafoa, ia tau faamalamalama atu lava le fesili. Faafetai tele lava. Ia o le tala lena Ainuu. Malo faafetai, momoli foi le faafetai i latou uma lava o e tusitusi mai, mafuta mai i luga o le api o foliga. Faamanuia tele le Atua foi i fuafuaga o lenei aso ia te outou uma o lo o mafuta mai i luga o le api o foliga. Ia ae agalelei foi ia le Atua i faiva ma tiute e feagai ai le mamalu o le atunuu i lenei aso, i totonu o falefaigaluega, so o se mea o i ai, malutia outou i aao agalelei o le Atua, aemaise le tapuaiga a nai tama ma tina matutua i laoa ma maota, ia i ai pea le filemu o le Atua ma le fiafia ia te outou matua, ia faapea foi e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia agalelei atu le Atua mo outou uma. Nai fanau i aoaoga, malutia i le alofa o le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame a taeao, ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia.